Tervitusia jalgpallisõbrad, Sokker tee taskuväling pikk ette ja ise järele alustab oma 263. saatega ja mõistagi selleks, et rääkida kõige olulisemat jalgpallijuttu maailmas täna. Minu nimi Kasper Elissaar ja tänas Kristina Kangur. Tere! Võt järvele! Tere, tere! No, võime kuulajatel vaatajatel nii palju öelda, et kes Markus Jürgensoni igatseb, siis tema käis nädalavahetusel diskol ja ütleb nii, et soliidses jalgpalluri eas oleval inimesel võtab sellest taastumine aega. Kuidas teil? Ennu rattal või? Kuidas teil läinud on? Mis on nii täpselt üle kursis? Mina diskol ei käinud. Ma võin sulle öelda asukoha ja ka paar videot neidata sul sellest. Ma ei ole kindel, et ma tahan neid just, näha. Lastad Maksi jutu teevad tal endale. Nii, sina diskol ei käinud? Ei käinud, jah. Ja mis sa tegid siis? Noh, ei käinud diskol. Ma olen šokeeritud nagu. Suht palju sporti vaatasin terve eelmine nädal. Mitte ainult jalgad kus juures. Eile õhtul näiteks tahtsin vaadata Henry Trelli mängu Chicago Bullsi eest, aga siis see peatreener otsus, et eile õhtul Trelli mängida ei saanud üldse. Vaatasin niisama ainult pead. Siis on sul kehv ajastus. Ja. Mina vaatasin õiget mängu. No, täiesti juhuslikult kus juures. No. Vaatasin, et vist on, saab nagu peale, vaatasin, tegin protokolli lahti, oi, ongi juba alustanud. Mõtlesin, vaatan natukene. Ma ei siin vaatama. Sellepärast, et noh, ta oli peal kogu aeg ja mängis. Ja mul on päris hea meel, et ma vaatasin. Selles mõttes, et nagu ilma naljata nagu suur asi selles suhtes, et hästi lihtne nagu usu endasse, tee tööd ja tuleb väid asja. Tuleb häid asju ja see, et seda Eestis nagu kuidagi üritatakse pisendada, et noh, kes nii, et, no, on mingisugused, sa tead, need, kes üritavad kõike ja kõiki pisendada, nagu, et oh, sinna NBA-sse saab umbes, noh, sinna pingi otsa peale, sinna saab iga üks nagu ja kõik sõike. Võibolla saanud veel. Ja, et võt, me ei ole keegi kolmest saanud nagu veel mingil imelikul põhjusel. Et mis mulle just meeldib, võtta, mis meil Eestis on kogu aeg, noh, nagu ka, et kes suuri sõnu teeb see kohe kuskile viltlikult öeldes, puuaks esimese oksa külge, eks ole. Vaatasin, otsisin üles mingisuguse, see väljand ei olnud juhusliks, ma otsisin üles mingi Trelli intervju Kalev Kruusile, kui ta oli mingiks 19 või no ikka päris mitu aastat tagasi. Ja siis ta ütles täiesti nagu rahulikult ja veendunud täpselt sama lause peale, mida Kruus ütles, et noh, et sa oled see sõike vend, eks ole, et siin võtad sõna nagu. Ja siis Trelli ütles, et aga noh, see vist kui oli Euroliiga kohta, aga noh, NBA-st räägiti ka ja ta vist vaatas otsa, ütles, et aga usu mind, see päev tuleb. Ja nad oli huvitaval kombel. Mees uskus, mees tegi tööd ja saavutas midagi. Just. Ei, sellised, kõigi jalade kohta. Sellised väikesed noh, edasiminekud. No okei, samme ta NBA-sse sisse jõudis, see oli esimene suur samm, aga tegelikult suures plaanis on see väike samm. Nüüd on vaja tal siin all ikkagi kanda kinnitada, tal on praegu 4 mängu kirjas, täna enam juurde ei tule, aga kahtlemata tervel Eesti spordile säärased lood mõjuvad inspireerivalt. Ja noh, Trell on ka jah, hea näide on selles, kuidas nagu sihikindlalt oma seda unistust taga ajada ja on vähemalt esialgu jala ukse vahele saanud ja noh, nüüd tuleb lihtsalt edasi tööd rügada ja vaadata, kuidas õnnestab. Siis ma vaatsin... Unistama peab suurelt, see on nagu minu point. Siis ma vaatsin veel sporti, ma vaatsin golfi. The Masters mängiti nädala vahetusel. See on teatavasti maailma kõige ilusam golfi väljak. Augusta National, noh, mis on selles mõttes pull koht, et nad annavad oma teleõigused tasuta ära. Nad võiksid sellest küsida mingi 150 milli aastas, nad ei küsi mitte midagi. Miks nad seda ei tee? Sest et nad, kui nad annavad need teleõigused tasuta telejaamadel, siis nad saavad ise kontrollida, mis seal täpselt teleõlekans on. Mm-hmm. Ehk et sa võid reklaami, hulk igas tunnis on piiritletud suht väikesena, mille asemel näitad sa nende ilusad golfiväljakud. Kuhu sa niisama mängima minna ei saa, sellepärast see klubi on noh, väga eksklusiivne. Kokkuvõttes kogu see ja ma lugesin sinna kõrvale, kuidas see business on nagu püsti pandud ja kuidas see kõik toimib. Väga huvitav mäng ja noh, kui seda golfi vaadata on seal väga, väga huvitav ja kaunis mäng on, mida vaadata seal. Tõesti ilus väljak ja põnev. Mulle meeldis su sõnakasutus teatavasti, et ma ei ole kindel, kui palju tegelikult Eestis neid on, kes teavad. Et see on kõige kaunis. Okei, võib-olla on kuski midagi kaunimat, aga ta on ikkagi ikooniline väljak maailma golfis. Et sellised kolmi, siis ma käsin, noh, jalgad vaatasin ka meil kodumaist ja välismaist natuke vähem. Kodumaist vaatasin, noh, okei, meistrite liigat muidugi, ja, aga muidu kodumaist siin sai oma jagu vaadatud, jah. Täitsa hea spordi nädal oli, jah. Kangur, mis sul? Ütlesin just.
Iga nädalasse mahub ikka üks asi korraga, aga ma mingi Jürgenson ei ole, et mul on igast päevast mingi lugu rääkida, kuigi tegelikult midagi ei toimu. Aga... ei, aga ei ole praegu midagi põrutama. Ma võin rääkida kõestas, mida ei juhtunud. Nimelt neljapäeval mängisid Leverkuseni Bayer ja West Ham United Euroopa liiga veerandfinaali avamängu. Selle mängu statistika oli säärane, et no, Leverkusen võitis 2-0, peale löögid 33-1, nurgalöögid 10-1, palli valdamine 73-27 ja palli puutud vastase kastis 76-6. Mida me ei näinud pärast toda mängu, oli mõne West Ham Unitedi mängija intervju, kus ta oleks teatanud, et see on täiesti mõtetu mäng, mida me mängime. Keegi ei taha sellist jalgpalli vaadata, meie peatreener David Moyes on täielik oinas ning üleüldse ma ei saa aru, miks ma siin niimoodi seda kõike tegema pean, kui ma võiksin mängida hoopis näiteks Manchester City's. Ei olnud sellist intervjuud. Ei olnud. Hoolimata sellest, et mõni asi, noh, nagu näiteks see, no. Et Mois on oinas, on fakt. Nagu. Aga ei, see selleks. Ja selles mõttes oli hea mäng, et 25. Ja mängu 31. Peale löök oli teemis väravast. Jah, aga kas sa teid nagu üllat, et sellist intervjuud ei olnud? Täiesti ebareaalne sõge statistika. 33-1 peale löögid. No. Ma olin rabatud sellest, jah, et sellist intervjuud. See on... Ma olen aru saanud, et jalgpallis on reegele pärast sellist nagu statistilist taso kaalustamatust. Järgneb intervju, kus mõni 20-aastane või umbes niivõrd vana pigem edurivimängija tüüpi tegelane tuleb ja lihtsalt laob ja ütleb välja nii nagu asjad tegelikult on, sellepärast, et terve ülenud West Ham Unitedi kogukond häbeneb tõde. Häbeneb tõde. Jah. Jah. Mina vaatasin ka päris palju jalgpalli möödunud nädalal, isegi erakordselt palju ma ütleksin selle kohta. Ja see äkki räägime jalgpallist. See on jah, erakordselt palju sinu jaoks, ma ei tea. Ma panen selle Leverkusen West Ham statsi kinni, see on kole vaata. See tekitab võbineid. Ma ikka Premium liigast vaatasin kõike mänge ja välisliigasid vaatasin okay, natukene jah. Juurde ja tavaline. Nädala keskel vaatasin juurde. No räägime jalgast, jah. Jaa, okei, võib-olla päris kohe tegelikult jalgast ei räägi ka. Okei, okay. No räägime ka, aga ma saan aru küll, kui sa tüürid oma jutuga. Alustan ühe sellise kuulaja küsimusega, juhatab sisse. Kas oskasite oodata, et Kosta teema nii ruttu vaibub? Ta ei ole vaibunud, jah, selles suhtes. Me saame teda üleval hoida, ütleme, ma oskasin nagu oodata. Karta oskasin, et tahetakse, et ta vaibuks. Et noh, nagu võigemini jätta muljet, et nagu teemat ei olegi. Et noh, mis siis nüüd nagu nii väga ära oli, et kõik oli õilis ja tunnustame mehisuse eest ja mis need asjad siin on kõlanud, eks ole. Et täpselt nii nagu siin helgemad pead juba ennustasid koondise osas, et kapteni pael osutub kaitsjaks. Ehk et vaata, kui te kapten ei oleks olnud, siis oleks, noh, ei oleks seda laual olnud. Noh, siis oleks olnud see, et kas jätkad või ei jätka. Nüüd oli nagu see, et kirik, nii öelda tõesti kirikes, et küla, et loobub kapteni paelast ja jätkab ikka. Noh, mina olen vist juba eelmistel nädalatel nagu nii eelmises podcastis kui ka siin ühes kirjalikus kommentaaris nagu kõik öelnud, mis ma sellest arvan, mina olen isiklikult lisada nagu ei ole rohkem midagi, ma olen väga pettunud nendes otsustes ja noh, minu mõelest on nad natukene selgrootud. No, natukene, tähendab, mitte natukene, natukese võtan ära. Ma räägin, mul oli huvitav asja, ma kirjutasin teisipäeval... Otsust ei ole. Teisipäeval kirjutasin Flora Levaad ja karikamängu, on ju, ja lõpetasin kuskil mängi veerand 12 või. Meie kontoris siin, hakkasin kõndima Lillekõle rongijaama poole, et õhtul koju sõita, et inimene läheb ööseks magama vaata, on ju, nagu kombeks on. Ja siin staadil nurju juures kõni mulle vastu üks jalgpalliliidu juhatuse liige. Ei ole tähtis kes, sellepärast, et noh, me rääkisime oma vahel, ma pole tähtis kes, aga ja ta tuli sellelt juhatuse koosolekult. On ju. Ja no me rääksime, jäime juttu ajama, pool tunnikast ajasime juttu ja... Rongile ei jõudnudki. Jõudsin viimasele. Nii. Ja tähendab, et mul on nagu selle juttu ajamise põhjal, mul on väga selge veendumus, et selle ettepaneku, et ta loobub kapteni staatusest, Vassiljev tõesti tolle koosolekul tegi ise. See on nüüd üks asi, mida nagu ma arvan, on, ütleme, mina usun seda. Me ei saa keegi mingit lõplikku tõde või kinnitust saada, aga mul nende jutuajamiste põhjal, mis mul on, ma nagu usun seda. Omati teema on see, et kas keegi võis tal enam soovitada, et sul on mõistlik ettepanek selle koosolekul teha. On ju. See on omaette küsimus. Aga noh, kokkuvõttes jah, et otsust kui sellist ju tegelikult seal koosolekult ei tulnud. Lisaks ma ütlen selle jutuajamise kohta veel, et noh, näha oli, et tegelikult see
ma arvan, et see teema läks kõigile juhatuse liikmetele või noh, tahaks arvata, et enamikele, tegelikult ikkagi läks väga siiralt korda. Oli ju näha, et see situatsioon oli nende jaoks väga keeruline. Lõpuks see Vassiljevi pakkumine, et ta loobub või et ta ei ole kapten, andis juhatusele nii-öelda pääse tee. Kui seda ettepanekut poleks Vassiljevil tulnud, oleks ikkagi laual olnud kaks varianti, kas ta koondisesse jätta või ta koondisest täiesti välja arvata. Sest seda otsust, et koondisesse võid jätta, aga peatreeneri tohisin kapteniks nimetada, sellist otsust ei saa alaliidu juhatus teha. No tegelikult ka, et no, see on sportlikult nii ebaloogiline. Siis me oleks juba vaata nagu see Kamerun, kus nagu alaliit sai teada, et koondisel on uus peatreener pandud spordiministeerium või mis iganes ministeerium neil seal oli. No just ühesõnaga, et sellist asja noh, ei olnud. Vassiljev tegelikult pakkus lõpuks võimaluse, millega alaliidu juhatus sai vältida otsust, mida nad tegelikult ei tahtnud teha. No ma rõhutan, nad ei tahtnud teha seda tegelikult kummalegi poole. Ma saan aru, et no, juhatus... Ei ole nii, et nad ei tahtnud ühele poole teha, nad ei tahtnud ka teisele poole teha. Ma saan aru, et juhatus ikkagi, nii palju kui mina nagu mõistan, et ka on noh, nagu oli natuke nagu lõhki, et seal nagu üks meelt ei olnud selles osas tulenevalt. Loogiline, et ei olnud, jah. See on nagu loogiline. Just. Sest vaata, natuke sellele viitab see ka, et kui... See asi kuuldavasti, noh, kestis kõigepealt mitu tundi, eks ole, siis võeti Vassiljev liinile ja siis ta tegi oma ettepaneku tõenu, sest tegelikult, kui ta selle ettepaneku tegi, siis noh, kui sa nüüd vaatad, mis otsus vastu võeti, siis pärast seda pole nagu väga palju arutada. No. Et on seal ikka arutamist nagu oli järelikult. Muidu oleks see nagu lihtne, et okei, ta tuli selle ettepanekuga, selge, võtame vastu ja lähme laiali. Pole vaja 3-4 tundi arutada. Üks asi, millest nagu väga palju räägitakse, mis minu mõelest nagu üldse ei vasta tõele, on see, et keegi tahab vägisi teha Vassiljevist rekord internatsionaali. See tähendab, minu mõelest see ei vasta üldse tõele, ma ei näe seda, noh, ausalt öelda, mitte kuskilt. Ja teine asi, see ei tohi ka mitte kuidagi otsust ükskõik kumale poole mõjutada. See on täiesti ükskõik, kes on Eesti rekord internatsionaal selle otsuse valguses, millest me praegu räägime. Nagu mõtlen, need kaks asja omavahel ei tohigi seotud olla. Mida see nagu üldse muudab? Aga ma tahan ühe nurga nüüd veel võtta, et kui kuulatane, ma kuulasin natukene erinevaid arvamussaateid, mis siis räägivad Eesti üldisest olukorrast, mitte jalgpalli olukorrast. Ehk et kuulasin natukene, tutvusin vaatega väljaspoolt olukorrale. Saated Poliitika Kuru ja Olukorrast ajakirjanduses, kaks Kuku raadio saadet, mõlemas leiti näiteks, et jalgpall on selgelt üle reageerinud sellele, mida Vassiljev tolle Õhtulehe podcastis ütles. Et on noh, rõhutati ikkagi, vaatad, selge üle reageering. Mis pani mind mõtlema, et huvitav, et kas siis on nii? Võimalik, et, ja ma hakkasin mõtlema, võimalik, et meil siin jalgpalli sees on tekkinud mingisugune, kuidas öelda, noh, mullises olemise effekt, kus mingeid asju võetakse võib-olla niivõrd eeldatuna, et kui need eeldused ei täitu, siis tekib väga vali pettumus. Ja ma teine asi, mida ma hakkasin mõtlema, sellest tulema, kui nagu väljaspoolt sellised, noh, ma ütlen, hea on võtta sellised vaata objektiivsed hindeid väljaspoolt, kes ütlevad, et kelle meelest on ülereageering, siis ikkagi on päris palju on mul tunne, et see reaktsioon Vassiljevi ütlusele on seotud Aivar Pohlaku opositsionääride või siis tema vastaste. Ütleme, need, kellele ei meeldi Pohlak või tema juhitud jalgpalliliit ja neid Eesti jalgpallis on, neid on küll väga selge vähemus, aga neid on, et see on seotud nende sellise kuidas öelda, pahameele välja elamisega. Et see on üks võimalus neil olnud taaskord väljendada oma vastasust Aivar Pohlakule. Ma arvan, et need asjad on omahel seotud. Selles mõttes see on huvitav, noh, kui sa mainid, ongi, kuidas nagu mujal reageeritakse, et näiteks kuidas Eesti meedia on reageerinud või menetlenud Kaja Kanepi. Kaasust näiteks väga no, palju... Ja Delfi, kes on muidu Vassiljevi olukorras nagu tohutult on ju hagejalik, igal pool otsib võimalust jälle mingi uudis teha. Ja see, et mingi siseministeeriumiga hakatakse rääkima, kas aasta kodaniku tiitel ära võtta või mitte. See on täiesti jabur. See on juba pseudo teema. Ei, aga see on asi, noh, et noh, see on lihtsalt jabur. Kas Johanna Maria Lehtmelt on ära võetud või? Ei ole siia maani minu mõelest. No, siis järelikult unustage ära, kuulge
võrreglind asjad on ju. Okei, see selle. Seda Vassiljevi oota saab kergemini kätte vähemalt. Ei, no, siin, ma, saan, okay. ma lugesin ka nagu võrdlusi näiteks, eks ole, et, et noh, mis on iseenesest nagu pädev, et meil istub riigikogus inimene, kes noh, põhimõtteliselt nagu kogu aeg valimatult levitab kordades hullemat vihakõnet nagu nõus, et kui sa neid niimoodi võrdled. Aga noh, jällegi, kui sa nüüd ütlesid, sa kasutasid sõna objektiivne, võt, võibolla minul just on nagu kohati ka nende väljastpoolt tulevate arvamuste mingis teatavas objektiivsuses ka võibolla väiksed kahtlused, et noh, seal ka nagu aetakse mingit oma, oma noh, liini, ütleme siis ikkagi mingil määral. Ma samu mõtte, et kui tema viitas Kukuraadele, kuulsin ka rahvusringhäälingu jutusaatest. Jah, ja, ei, muidugi neid, see, muidugi seda võib ka niipidi vaadata, no. jah, et me oleme üle reageerinud, eks ole, aga, aga jällegi ilmselt me vaatame nagu, ütleme, meie jaoks, kes on jalgpalli sees, nende jaoks on ka Eesti koondis midagi natukene teise tähendusega kui, kui inimestele, kes, kes noh, nagu lihtsalt vaatavad seda kui mingit seltskonda, kes mängib Eesti eest. Me võtame seda natuke teist moodi, me võtame seda kuidagi isiklikumalt, eks ole, et, et noh, minu jaoks on see ikkagi nagu endiselt vägagi väärtuspõhine teema, eks ole, just just olukorras, kus nagu nendest väärtustest on nii pikalt ja palju räägitud ja, ja võibolla tõesti jah, see, et isegi noh, äkki mõnes mõttes oleks parem nagu selline sirgjoonelisem otsus, et lastale siis jääda see pael ka juba. Et noh, no, see, ühesõnaga, see kelle, kelle õlaparel on pael, selle otsustab peatreener. Selle otsustab peatreener, jah, eks ole. See ei ole, no, mingi väljaspoolt tuleb otsus. Kui ma praegu vaatan isegi, noh, nagu, ei ma ei räägi, et seda nagu, jah, okei, okay, seda nagu juhatus peaks tegema, eks ole, aga, aga noh, ühesõnaga kuidagi see, see ei aita praegu, see, see praegune nii-öelda lahendus ei aita minu mõelest kaasa sellele, et see teema vaibuks, et kui küsimus oli see, et, et kas see, et ta nüüd ära vajub, noh, ta ei selles mõttes, ta võib nagu praegu hetkeks vajuda, aga vaatame, kui ära vajunud ta siis on, kui Eesti koondis järgmine kord mängib ja kui Vassiljev väljak siin natukene mingi sellist külge sisse või lihtsalt on ka suhelnud erinevate inimestega, osa neist on suhelnud ka asjaosalisega, et, et nii palju kui ma olen kuulnud, siis ütleme, et Kostja ise olla ka olnud ikkagi üpris üllatunud selles reaktsioonis, mis nagu siis nagu kuidas see asja kõik vastu võeti, sest ja tema oli siis nagu üllatunud selles, et ma ju ei öelnud, et ma oleksin nagu Venema poolt, et ja noh, ongi, et kui me vaatame kas või noh, Ragnar Klavan, kes siis ringvaatele andis, andis interviu selle... Sattus tema ikka alles õige, õige hetkel juhatusse. juhatuse, neli päeva juhatuse liige ja lähed ringvaatesse selgitama otsust, mis on viimase, ma ei tea, noh, 4-5 aasta kõige selline kõmulis. Just, aga, aga, aga noh, selles mõttes, et... Sai, no, sai tublit hakkama, ma ütleks. Ei, noh, ongi, aga mõelsenaga, mis... Tal oli eelmine õhtu juhatuse koosolek, siis läks andis ringvaatel interviu, mis tehti salve ja siis 2 tundi hiljem mängis Kalev ja Skalju vastu. Sest otse ei saanud ringvaates olla, sellepärast tal oli vaja mängida, eks? Aga, aga mis sealt, noh, tuli ka välja ja mis on siis see üks tahke, et ju noh, Konstantin Vassiljev ei ole nii-öelda putinist, et, et ta, ta, ei ole, ta, ei ole, ta ei ole seda ja kui Ragnar Klavan ütleb, et, et tema nagu usaldab Vassiljevi Eesti meeldust ja et ta ongi valmis Eesti eest, noh, ma ei tea, siis võitlema mis iganes on, Eesti eest seisma on, et siis, noh, siis selle pealt, ma arvan, ka jalgpalliliidu juhatuses on, on, on see, et nad, nad ei, ei tee sellist üks, otsust, et, et ta ei tohi enam mängida. Ja, üks asi veel, et sellest ma saan aru ja noh, ütleme, seda, sellesse ma nagu ka usun, et, et, et Klavanil, kes on, ma ei tea, palju aastaid nüüd temaga kõrvuti koondises mänginud, eks ole, või kes on temaga üldse nagu koondises koos mänginud, klubis koos mänginud, et noh, vaevalt nagu kuidagi nagu... 17 kuidagi... ma arvutasin kokku. No võtaks, noh, ma tahtsin öelda peaaegu 20, siis mõtlesin, et äkki pingutan üle ja jätsin igaks üks täpse numbritle. Või 18. No sinna ta läheb, noh, eks ole, ligi 20 aastat. 27. Jah, päris, päris kaua aega. Et no ei ole põhjust kahelda, eks ole. Selles, loomulikult, loomulikult ta ei ole putinist, no, nagu täpselt, eks ole, mis on ka jälle äärmus. Mul tuli üks teine see P-tähega sõna, mida on siin palju nüüd kasutatud viimastel päevadel pähe, see patsifist. Mida sa ütlesid, et, et läheks, läheks võitlema riigi eest, aga muidu on patsifist. Et no need ka nagu ei klapi kokku, et see patsifist, see on nüüd ka võetud kuidagi mingiks nagu selliseks sobivaks sõnaks, mida ma ei ole kuulnud mitte kordagi enne. Mitte kordagi alates sellest Karpini skandaalist. Nüüd järsku on nagu see võetud. Et ühesõnaga, noh, kokkuvõttes on ju see, et, et keegi ei keegi taha ju seda Vassiljevit pika kaikaga peksta. See ei ole ju mitte kellegi. Kes sellest võidab? Mitte keegi. Minu jaoks on lihtsalt, noh, ma ütlen enne kõike, kurb ja kahju on see, et, et mingitest tema hoiakutest ja väljaütlemistest ma näen, et, et see, mida
kogu see teema väga paljudele eestlastele tähendab, nagu Ott ütles eelmises saates väga täpselt, meil kõigil on oma ajaloolised valusad haavad sellest, eks ole. No, julgen öelda, kõikidele Eesti peredele ja inimestele on mingi, midagi sellist oma perekonna ajaloost ette näidata. Et see mõistmine, miks mingid asjad teevad haiget ja miks vahel võib-olla mingid asju noh, võiks välja öelda, miks, et see ei ole kohale jõudnud, see mõistmine. Sellest, mul on lihtsalt kahju sellest. See on enne kõik. Aga ma endiselt arvan, et... Ma ei ole ka seda meelt, et Vassilja tuleks nüüd nullida ära. See jalgpallis tekkinud paha meil on seotud ka sellega, et jalgpalliliit pole olnud Venema suhtes piisavalt konkreetne. Kui eelmine kevad oli see Venema noortekoondise tagasivõtmine, Eesti jalgpalliliit oli see, kes ei pannud koheselt UEFA-le pasunni. Kuigi, noh, oli vaja. Oli põhjus, eks ole. Ja selleks oli vaja öelda lihtsalt üks asi välja, seal on mitte midagi muud vaja teha. Unustage ära, mitte mingil juhul Venema siin meie noorteturniiril ei mängi. Kui palju te võtate praegu jalgpalliliit, kui palju Aivar Pohlak? Noh, see on iga enda otsustada, palju on, jah, noh, siis kas sa nüüd tahad öelda, et nagu juhatusel mingit nagu muud funktsiooni ei olegi? No siin me oleme tegelikult näinud juba teatud mustri muutumist juba sellega ka, et Klaavan seda intervjuud Ringvaates andis. Seda intervjuud ei annud enam Aivar Pohlak või Mihkel Uibolaht. Aga näiteks... Jalgpallide juhatuse liikmed palju, noh, Marek Lemsalu on juhatuse liikmena minu mõelest ka üles astunud. Mm-hmm. Mart Poom väga vähe. Anastasia Markovkin astub üles see koondise peatreenerile hoopiski, kuigi ta on juhatuse liige. Et see, et Klaavan läks noh, juhatuse liikmine seda intervjuud andma, see Ringvaates, see oli nagu mingisugune mustri muutumine. Mm-hmm. Noh, tõsi on muidugi see, et noh, kui ma kolm nime, keda on praegu esil tõssin, et neil kõigil on muidugi seoses mängija karjääriga väga, noh, kuidas öelda, suur meediapädevus tekkinud ikkagi. Neil on seda rolliga hõlpsam täita. Mis puudutab tegelikult Aivar Pohlakut ja seda teemat, siis jalgpalliliidu üldkogul ju Aivar Pohlak ütles, parafraseerin Aivar Pohlaku enda sõnad olid siis, et me oleme nii oma tegudes kui südames Ukraina poolt. No, ja, selle ma lugesin, kas oli õhtule, ei Delfi, Emmas Kummas oli reportaas üldkogul toimunust, seal oli vist... Velko jalgpalliklubi üks esindaja, yeah. kes oli seal saalist ikkagi yeah. oponeerinud väga selgelt Pohlakule. No. Ta ei, ma ei tea, kas oponeerinud, aga ta tõstatas jah teema, et kas me äkki kuidagi natuke liiga lahku läheme oma jalgpalli selles maailmas, et kuidagi... Ongi, et... olema selgemad, et jalgpalli kogukond oleks rohkem koos. No, võt, ongi, et, no, selge on see, et Pohlaku, eks ei ole kellegeks uudis, et Pohlaku soov on nagu ta on seda ka väljendanud, et noh, hoida Eestis elavad erinevad elanike rühmad ikkagi jalgpalli sees vähemalt sidusena. See on tegelikult ju Pohlaku poolt välja öeldud eesmärk. No, see on aus eesmärk. Jah, aga nüüd on see, et kas seda eesmärki teenides ei minda liiga kaugele. Ehk et... mis hinna eest seda eesmärki on põhjendatud täita, ehk et kui sa noh, ikkagi selle ütleme kõige suurema sidusrühma, milleks on ütleme, noh, Eesti kogukond või eestlastest kogukond, tõsi mitte kõik, aga ütleme selline, noh, me tunnetame, et see on selline tuumikrühm, kui sa sellest selle kogu kompoti kooshoidmise nimel liiga kaugele ulbid, noh, siis on tegemist sellise juba hajusa föderatsiooniga. See on natuke minu mõelest see sama, sa teid praegu hästi välja, nagu just see, see on ideaal. Pool vaikse tookine täiskunud. Killuke siin, killuke siin. Aga... Vale nime ütlesin, vist ma ei mäleta, mis see ei on. Ei, on mikroneesia on küll, jah. Sõuksed väiksed seal, kuskil seal Austraaliast edasi. Ja. Ja, mikroneesia. Ikkagi mikroneesia. Et aga sa tõid nagu hästi just välja praegu selle, et see on, noh, tuua nad kõik kokku, see on ideaal, eks ole. Ja samamoodi on ideaal see, et maailmas oleks rahu ja et üldse keegi ei sõidiks oma vahel ja et me saaks kõik olla patsifistid, me ju tahaks olla tegelikult, et võiks nagu ilma hakkama saada. Et just selle ideaali nagu jahil ongi võimalik minu mõelest minna liiga kaugele ja seda ongi vahel tehtud, et ka noh, ilmselgelt Aivar Pohlaku maailmavaade on selline paljudes asjades, et ta tahaks ideaali, mis on ilus soov, aga noh, reaalses maailmas natukene mingid asjaolud dikteerivad, või noh, mitte natuke, või päris palju, nagu tihti peale veidi muud, et sa pead näiteks kasvi seda sama Ukraina toetamise lauset, eks ole, mis tuli nagu, mis oli nii raske tulema varem, et noh,
argumendi... Aivar Polakult siis vest, Jalka Liit ju ütles kohe, et nad on ju Ukraina poolt. Kuidagi, no ühesõnaga, selles kas mõttes, see või mingid muud asjad? Nad ju korraldasid siin ju hea tegevuseku mängugi. Aga sa mäletad seda, kuidas oli see, et me oleme seda juba öelnud. Me oleme tegudega näidanud, me oleme nagu juba öelnud, eks ole. Lihtsalt, aga ütle uuesti. Sest praegu on olukord on selline, et sa pead nagu ütlema uuesti. Et see ei ole kuidagi nagu mingitest no see, et oled see Venema vastu, see ikka tuli väga vägisi lõpuks vist. See tuli natuke vägisi. Kas see on siia maali on, et Ukraina ja, poolt on lihtne öelda. Jaa, ei, aga ja, et sa pead olema Venema, igas lauses. Mitte Venema agressiooni vastu, vaid lihtsalt Varemist. Venema vastu. Venema kui sellise vastu tuleb olla. Saad aru? Ei, mina saan väga hästi aru. Mul jäle... Venema kui nähtuse, Venema kui mõtteviisi. See imperialistlik mõtteviis, mida sa mainisid, eks ole? Selle, jah, riigi, kõigi nende vastu tuleb olla iga kuradima ihukarvaga. Jagan vaadet, jah. Just, et nagu nende asjade väljaütlemine minu mõelest isegi liidul on õnnestunud nüüd paremini, vähemalt on nagu õpitud, aga noh, see, et see Vassiljevi teema jääb õhku praegu paratamatult, see otsus, noh okei, ilmselt seda otsust langetades teati, et ta jääb, et siis õpiti sellega, siis see on valik, eks ole. Sellise tee valides noh, teati ka kindlasti, et teatud osa avalikuses sellega pahandatakse ja no kuidas ma ütleksin, nagu Eesti jalgpallis kombeks ja Eesti jalgpallile kombeks, tehti ikkagi otsus, mis on endale võimalikult raske. No nii on ju. Ei, no nii on, jah. Sellised asjad ei ole Eesti jalgpallis mitte esimest korda juhtunud. No. Et võetakse vastu, valitakse see tee, mida on ikka raskem käia. Ma lihtsalt kuidagi võibolla tõmbaks neid otsi vaikselt natukene kokku sellega, et kokkuvõttes me praegu ikkagi näeme ka seda, kui oluline nähtus Eestis sees ikkagi on siis jalgpallikoondis. No õnneks veel, jah. Ja noh, et kui oluline on ka see, et noh, tahetaksegi kuulda mingid lauseid. Ja ma arvan, et see, kus juures, et see, kuivõrd oluline on Eestis jalgpallikoondis, see ei muutu ega vähene, vaatamad sellel, mis, kui inimesed selles praegu otsuses pettuvad. Sellepärast, et see, et meile Eestis inimestele, okei, meile siin, kes me oleme jalgpalli sees, meil on lihtsam, aga üldse Eestis inimestele laiemalt see jalgpallikoondis ikkagi korda läheb, on väga selge märk sellest, et oleme jõudnud ja saanud normaalseks Euroopa riigiks just nimelt. Ja see ei ole nagu naljasi, et noh, mõtle, kui palju Eesti noori üliõpilasi on viimase paarkümne aasta jooksul Erasmuse kaudu ikkagi reisinud või noh, näinud Euroopat. Ja see läbi ka euroopaliku mõtteviisi. Ma usun, et see kuivõrd olulist rolli tegelikult Euroopa sidususes ja Euroopa ühiskondlikus mustris mängib jalgpall, kui me vaatame Euroopat tervikuna, kui kultuurinähtus. Mitte kui spordiala, vaid kui kultuurinähtus. Siis see on jõudnud lihtsalt sellise paratamatute protsesside ja väga taluväärsete protsesside kaudu ka üha enamate Eesti inimesteni see arusaam ning see tõttu saadaks aru, et eurooplase jaoks jalgpallikoondis on asi, noh, millest sa vähemalt mingil määral ikkagi huvitud. Et see ei ole täitsa selline mingi eemal seisev eraldi sind mitte puutuv asi, vaid see on eurooplaliku kultuurilise läbikäimise üks selliseid normaalseid viise. Ning seetõttu see jalgpalli koondis ka seda sellist tähelepanu tekitab. Ja siin ongi nüüd hea tuua paralleel Kaia Kanepi keissiga, kes ilma igasuguste avalike selgitusteta toodi praegu tagasi Eesti naiskonna eest mängima. Tegelikult, noh, oleme ausad, igasugune avalik selgitustöö sel teemal puudus. Järsku oli ta naiskonnas, öeldi, et noh, jah, mängib. Ja ega küsimustele ka mingisugused erilisi vastused ei tundu, et noh, anname võimalus. Aga kas tennise liidul on mingisugune surve selle teemaga avalikuse poolt tehtud? Kas Delfi esitab järelpärimisi praegu kultuuriministeeriumisse, siseministeeriumisse, sponsoritele alaliidu presidendile, noh, niimoodi, ei ole, me ei näe seda. Kus juures olukord on ka selles suhtes. Miks me ei näe seda? Olukord on ka selles suhtes peaaegu võrreldav, et tegu on ilmselgelt karjääri, noh, kohe-kohe lõpetava sportlasega, aga oleme ausad, palju sellel Vassiljevilgi enam mängida on jäänud, eks ole. Et noh, vanust vaadates lihtsalt, igati loogiline. Et ma, mulle tundub, et ka see võis mängida mingit väikest rolli, et noh, just see, et okei, et noh, kannatame ära kuidagi ambad ristis, eks ole, varsti on nii kõik. Aga selle aja jooksul, eks ole, kuidas see hoiak püsib, kui palju ta, noh, kas nüüd
halba teeb koondisele, ma ei kujuta ette, eks ole, sest noh, seda, see on ka nagu tegelikult väga aus küsimus, et mida me ei tea, et kui palju sellest näiteks koondise sees mängijad omavahel räägivad, noh, minu mõelest on ilm võimatu, et nad seda üldse ei aruta. Loomulikult kõik on profit, kui see koondis mõned korrad aastas kokku tuleb, siis noh, lükatakse see teema kõrvale, vahet ei ole, mis see teema on, eks ole, see on nii-öelda mänguväline nende jaoks, nad tulevad mängima ja teevad oma tööd, eks ole, aga mingil määral võib ta ikkagi mõjutada natuke. Eriti kui tegemist on niivõrd olulisel positsioonil oleva mängi, aga ma ei mõtle mitte mänguliselt, vaid just nagu koondise sees autoriteedi mõttes, kui seda on vassi. Väga palju sõltub jällegi peatreeneri rõhuasetustest, sest tema lõpuks määrab ju selle, tema oma tegude ja sõnadega määrab selle atmosfääri, mis meeskonna sees valitseb ja ka agenda. Ning tal on võimalik seda suunata ning mida oskuslikumalt seda suunata, see reeglina seda paremad on ka võistkonna saanud mingid tulemusi saavutada. No, teoreetiliselt on meil ka, eks ole, üks kõik, kes siis nagu järgmises mängus koondise ja väljakule peatreenerina viib, on võimalus, et ta otsustab Vassili või kõrvale jääb. See on ka täiesti võimalik reaalselt. Sisekliima mõttes see ei ole praegu väga reaalne, aga teoorias on see võimalik. Võib juhtuda sportlikult. Jah, just muidugi. Samas kui oleme ausud, kui Vassili on praegu seisuga noh, terve, ja mängib, no, siis ta 23. 15 eelmisel aastal, et eelmisel aastal Premium liiga. Ja, 15. Seda me teame kõik, minu mõttes see näitab rohkem Premium liiga kui Vassiljevi kohta, aga see selleks. Ei, see näitab ikkagi rohkem Vassiljevi kohta, et ta okay. On erakordne sportlik talent. Sest seal teise ju ei olnud, kes üksid numbrid oleksid saavutanud. No, see näitabki Premium liiga kohta just teist. See näitab tema kohta. Jaa, okei. Sul on see arvamus, mul on teine arvamus. Oh. Meil on lubatud erinevad arvamused. Kurtud, et on, jah. Ei samast. Oota, vaatame. Ja, on. Said memo vahepeal. No, jah, sellised jutud, see eks näis, mis tulevik toob selles mõttes aru saadav Eesti inimesed oma sellises olemises lootsid mingisugust selgesõnalist vastust või olekut, hoiakut ja kui nad Eesti inimene seda ei saanud, siis praegu kõik seal, mis maailmas toimub, et see, selle valguses me olemegi tundlikumad ja see on täiesti mõistetav, sest noh, see mis normaalne. Ukrainas toimub, see on... Olla tuim oleks oluliselt hullem, arvan, jah, selles olukorras. Et meie ka tões loodame, et Ukrainas lõpeb asi ruttub. Seda nii kui nii, jah. Nende võiduga. Läheme siis jalgpalli lisemate teemad juurde veel siit ka ja mõõdud nädal mängiti kõvasti jalgpalli, mängiti karikavõistluste veerandfinaale, mängiti premium liigat. Läheme nende asjadega siit sedasi koos, et vaatame neid natukene komplektis ja hakkame pihta ikkagi nädala esimesest poolest Tallinna derbi, suur oodatud Tallinna derbi. Kuidas läheb nagu väga võimsal Levadial siis Floorakesega, kes on olnud siin väga, noh, ongi Floorake on olnud selle aastal mitte Flora, aga Floorake. Flora andis selgelt ja oluliselt parema lahingu, kui suutsid Paide või Kalju eelnevates mängudes Levadiaga. Levadia ju kolme nende satsiga järjest mängis. Et noh, Paide me mäletame tegelikult kapituleerus ja noh, Kalju ka suuresti ikkagi. Noh, Kalju vähemalt läks küll ise juhtima, aga see järel asi lagu. Noh, seal läks ikka päris üks viise. No jah, samas mõnes mõttes, ma ei tea, mängupildi mõttes oli see Paide 0-2, Levadia vast vaatati isegi nukramgi mõnes mõttes äkki või? No, mingi iva selles on, jah. Et noh, Flora ikkagi mängis Levadia vastu jalgpalli ja korralikult mängis ning ei olnud keeruline näha stsenaariumit, et Flora oleks selle mängu võitnud. Tõsi, tuleb silmas peale, et see on karika mäng, natukene ilmselt teissuguse iseloomuga. Noh, sa kas või näiteks see, et sa viiki ei hoia, on ju. Et noh, sul ei ole mõte, et viiki hoida, sellepärast sa tead, et noh, võitja peab ju selguma. Aga Flora esitus tolles mängus oli ootamatult südikas, arvestades Flora eelnevat, aga no muidugi kokkuvõttes näitas Levadia taaskord enda võimu ja ta on näidanud läbi terve nädala. Noh, Nõmme Unitedi alistamise oli muidugi selline nii-öelda rutiine värk, aga tegelikult jah, nende kolme järjestikuse võiduga, oma kolme eeltavad suurima rivaali vastu, on Levadia näidanud võimu ning ma arvan, selles mängus Floraga nägime ka jällegi paarilt mängijalt Levadia ridadest just sellist individuaalset sära, mille toel on võimalik korda saata suure asju. Mulle ikkagi enne kõike ei silma Joao Pedro. Et tema see individuaalne meisterlikus väljakul mitte ainult standardolukordade toimetamisel, noh, tema nurgalöögid on absoluutne tipp, premium liiga parimad, mul on tunne praegu.
aga muud episoodid. Ta mängib nagu mingisuguse kerguse ja sellise asjaga, et noh, ta nagu suudab olla natukene teises tempos küljenud mängijad vabadusega. Väljakul. Sellise kontrollitud vabadusega, mis tegelikult minu mõelest iseloomustab väga paljusid Levadia mängijaid praegu. No, kas sa vaatad kas keskvälja, et seal ma Vretitšil ainsalul neil, noh, ei saa öelda vabad käed, eks ole, oleks selles mõttes. Loomulikult neil on oma ülesanded, aga ikkagi ütleme nende üles, noh, see ülesanne, et raam on selline, umbes nagu jalgpalli väljak, eks ole, ja siis te olete nii palju targad mängijad, te peate ise aru saama, millal, kuidas, mida teha, eks ole. Minu mõelest Shoa Pedroga on sama asi, et kas tuled keskele ja jätad turrile selle ääre vabaks, eks ole, kui nüüd liigamängudest rääkida. Kus ikkagi Turr on peamiselt mänginud. Noh, ärme seda unustama, et Levadia mängis varumeestega. Just, ma tahtsingi... Mark Oliver Roosnupud ja Ken Kallasted, eks ole, kes ikkagi, noh, on nagu niimoodi alustavad jalgpallurid Eesti liigas. Aga et noh, see natuke muutis, aga teistpidi jälle muutis ka seda, eks ole, et kõik seal heitorid ja kõik, eks ole, kes nagu sel ajal on vähe mängida saanud, kujuta ette, kui tahtmist täis, need vennad veel olid. Et selles mõttes kindlasti seda mängudünaamikat muutis, et Kuro Torres julges teha siis noh, 7 vangerdust alkoos võrreldes tavapärasega. Ta ka sai. Ja ta ka sai, ja sest ongi see, et ta sai väljendus kui selles, et need mehed, kes väljakul olid, need olid ikkagi nagu maru head jalgpallurid, et heitar ju mullune põhimees Roosnupud, noh, see on ju väga kõrge kvaliteet, mida me jätkuvalt väljakul nägime, aga noh, natukene seal ilmselt võibolla oli see rütm Levadia nagu mängus oli kadunud, mis indikeeris siis ka vaheajal vahetused on, mis seda mängu aitas nagu teisel poole. Heiterit mainid, ma pean ikkagi ära märkima, et sellist asja ma pole varem näinud, et keegi lõus Portlandi reenalt palli Ale Kokka reenale sisse, et ta seal ühte palli enda kastis klaarides mängu lõpus, kui nad juba juhtisid, virutas niimoodi, et tegelikult ka üle Ale Kokka reena katuse Ale Kokka reenale sisse palli. Ale Kokka reenalt välja on ju üli harva löödud, seda on juhtunud, aga seda on üli harva juhtunud. Aga see, juhtus, siis, kui, sisse, juhtus siis, kui veel siin pool otsal polnud tribüün, jah, jah, jah. Siis löödi jah, aegalt üle, aga Ale Kokka reenale löödi pall sisse. Pagan, see oli võimas. Ja mitte lüüsi uksest rõhutada. Ja. Ta oli jah, seal väga jõuliste klaarimiste sellises meeleolus. Aga seda... Aga mõtle, kui jah, et ta seal Ale Kokka reenal sisse oli, siis kui see sealt ülevalt oleks kukkunud parkles mõnesse auto peale. Seal oleks seal kasko keis. Nagu satelliit tuleb taevast alla. Aga jah, see, mis sa mainisid, need poole vahetused või noh, vaheajal tehtud vahetused, okei, kaotus siis on soldi, see on üks asjaga, et see, et sa tood sisse kohe teiseks poolajaks nii Richie Mussaba kui ka Felipe Felicio. Noh, see nagu näitas, et... Ei olnud rahul. Et, no ei saa olla rahul, eks ole. Et kaks sellist vahetust põhimehed sisse. Ja. Ilmselgelt see ei olnud päris nii planeeritud. Nikita Vassiljev oli esimesel poolel suht vaesu. No ja ka see Ahmad Abdullahi Keero, eks ole, ka elab sisse veel nagu, et noh, selge, kui sa nagu vaatad seda algkoosseisu, et noh, kui kuskilt natukene võib-olla see Aleksandr Lopez Gomez ka, eks ole, kes on nagu vähe mängida saanud oma loilust tõttu peamiselt, mida ta seal tubliest korraldas esiliigas, aga et noh, sealt nagu võiks, need võiks nagu olla nii-öelda nõrgemad lülid, aga noh, ma ütlen, et kui su nõrgimad lülid on, eks ole, Nikita Vassiljev ja see Ahmad Keero, kes on muidu tegelikult mulle jätnud nagu väga okei mulle üldiselt vahetuses sekkudes, et noh, siis sul on päris hästi tegelikult ja siis sa pead tegema selle sunnitud lahenduse, et pead sellised vennad nagu Felicio ja Mussaba sisse tooma. Aga noh, Flora selles mõttes ongi, ma arvan, sai eelkõige ise sai nagu palju enesekindlust juurde, et on võimalik mängida ja noh, eks seda nädalavahetusel nägime ka ja vapris väga, vastu. Esimene poolega oli ikka väga muljetavalt, mis ta vapris vastu tegid ju. Jah, seal kolmeks võitsis. No okei, okay, seal vapruse mehed ka natukene, eks ole, andsid mingid asju kandikul, et küll väravaht hüppas pallijalt läbi ja kaitse oli pallist mööda, eks ole, aga noh, samas nad tuleb ära kasutada, eks ole, ja ma arvan, et Florale võis mõjuda see ka nagu see eelmise vooru mäng. See, kui nad transi vastu peaaegu maha mängisid, 3-0. Mm-hmm. Et ma arvan, et selle järel noh, oli ikka nagu selliseid mõttetalguid natuke oli. Nagu. Et ma arvan, et seal ilmselt ei pea neid palju tegema, et kui sa vaatad seda Flora koosseis on näiteks karikamängus ka, et noh, seal, no okei, seal on noori ja kõik, eks ole, aga no need mehed saavad ise aru, et noh, sellist asja ei saa teha enam. Nüüd me saame hoiatuse kätte, vahel see töötab. Ja siis samas ikkagi nad päästid selle mängu, et ilmselt see suudati pöörata enda jaoks peas nagu positiivseks, et vahel võiks sealt ka tekida nagu see, et noh, üks kõik, mis juhtub, küll me ikka ära võidame. Flora sellist asja endale praegu lubada ei saa ja nagu need kaks viimast mängu on näidanud, et kuidagi peas saadi asjad paika, fookus paika. Ja siin paar kuulaja ja küsimust ka. Ma lihtsalt tõen vahele, ja Floral on ka, et asi, mis neil ikkagi on olemas, mida eelmisel hooajal Floral ei olnud, no nii. Ründaja, kes lõpäravaid.
Eelmine hooaeg otsiti ja tegelikult, okei, eelmine hooaeg lõpuks jaotati näeb ära meeskonna peale ära ja tuldi meistriks, aga Mark-Andres Lepiku näol on praegu neil olemas mees, kes läheb ära vaid. Ja lõi neid Pärnu vastu, lõi nad Narva vastu, tõi võidu, tõi Pärnu vastu kaunis karistuslöök on ju. Ja see on Flora jaoks, ma arvan, selline oluline toetuspunkt, mida neil praegu selles keerulises olukorras, milles nad ikkagi on, teadlike valikute tulemusel, mida neil on väga vaja. Ja olukorras, kus nendel siis eelmise hooaja ja kaks parimat väravõti on eemal olnud praegu. Noh, Vassiljev ja Zenjov. Just. No Zenjovi vigastuse kohta see vist jääda nädalake umbes. Varsti peaks juba tulema. Et saab siis küll hakata trenni tegema veel. Ei, no, Urt ütles jah eelmise nädal selle sama derbi järel, et nädal pool teist. No jah, aga sel nädalal Flora mängib üle homme Paidega ja pühapäeval Kaljuga. No seal vaevalt, jah, seal vaevalt. Paar kuulete küsimust, kõigepealt Levadia kohta. Kuidas Levadia nii hea on ja miks Levadia vastu nii raske mängida on? Sest nad on nii head. On vastuseisele küsimusele. Levadia mängus on praegu näha sellist lakkamatust. Erinevates tsoonides üle väljaku, et kui korra läheb isegi midagi untsu, siis sellest ei heituta, vaid minnakse kohe uuesti ja võetakse uue õhinaga asi ette. See on märk enesekindlast võistkonnast. Võistkond, kellele seda enesekindlust ei ole, see reeglina säärastest tagasilöökidest, kui mingi asi äpardub või bussi läheb, neil on sellest taastunud paris palju keerulisem. Aga Levadia jäi kahes mängus järjest kaotusseisu nii Nõmme Kalju kui FC Flora vastu nelja päeva jooksul. Mõlemal puhul tuli sellest kaotusseisust kiiresti ja konkreetselt välja. Noh, see, kuidas Flora vastu teise poole hakatuseks kohe suudeti kehtestada ennast väljakul, tekitada vastase karistusalas surve standardolukordade teenimisega, millest siis Mihkel Ainsalu lõigab ärava. Noh, see ongi märk sellest lakkamatusest ning on võistkonnal olemas ka kerkinud nüüd esile väga sellised liidrid, kellele saab toetuda. Noh, Mihkel Ainsalu ise väga tugev liider. Praegu väga, väga hästi mängib ja siis ma, noh, teine oluline asja, ka neil on nüüd tekinud ründe, kes lõb ära vaid, Felipe Felicio. Ning Joao Pedro oma osavusega, kes on selline osavuse liider, ütleme. Ma tooksin välja ka muide Richie Mussaba keskväljal ka. Et nagu igas liinis, kui me tõstame tema nagu sellest Mavretici ja Ainsalu liinist ettepoole natukene, siis igas liinis on nagu hästi. Aga mis Felice puhul on oluline jälle? Eelmine aasta ei tulnud, kuigi jutud olid väga sellised, et seal on taset. Ja mida me jälle näeme? Anna aega, sest noh, come on, sa oled Brasiilias, sa oled esimest korda Euroopas, nagu tegelikult see ei käi nii, kuigi me tahaksime jalgpallis mõelda, et see käib nii, siis tegelikult ei käi. Tegelikult need kohanimise asjad need võtavad nagu meeletult aega, et saada nagu päriselt ennast mugavalt tunma. Ja praegu ma näeme, et Felipe Felice on väljakul tunnebend väga mugavalt. See, mis ta teeb igas mängus, seda on lust vaadata. No plus see, et kui sa kohe oe alguses saad esimesed... Kaartis ilmas, jah, mille ta Flora ostu võttis täiesti debiilise tegutsemiga. No see käib, see terbi õngu. Mul on terbi poodina. Seal läks vähe lappamadal, jah. Aga see, teine kollane oleks pidanud olema otsa punane ilmselt. Kaks jalga õhus hüppad teisele mehele säärde sisse. Ta ei läinud seal nii säärde. No ikka läks. No seal vist jäi mingid kaarte veel andmata võibolla ka, aga no, seal läks käest ära natukene, aga kui sa vaatad tegelikult seda, siis ma praegu vaatan nüüd seda Levadia, noh, nii-öelda tavapärast alkoos, siis on Nõmme Unitedi vastu, kus nad ka tegelikult, jah, see oli rutiinne võit loomulikult, noh, nagu kui me vaatame tabelisse ja mõtleme mängueelsetele eeldustele, aga tegelikult United tegi selle päris keeruliseks nende jaoks, et United kaitses niimoodi, noh, tuli ära sellest lahingust kilbiga, mitte kilbil. Ehk ma arvan, et võivad enda üle uhked olla, kuigi see oli õudne kannatamine nende jaoks, neil teisel poolel peaaegu mingid võimalusi ei olnud. Aga seal minu mõelest Levadia näitas ka seda, et ikkagi samamoodi keerata vaikselt seda kruvi lõpuni välja, et neil on seda intensiivsust. Ja Kuratorres ei lase nagu selle langeda. Ja okei, mängijad ise ka ei lase, sest sa tead täpselt, kui sa vaatad võrdle neid karikamängu koosseiseks ole. Võtame ääre mängijad näiteks, sul on Frank Liivak ainult ootab praegu seda, et keegi teeks sellise latijalt läbi jooksmise ja proovi sa seda Liivakut sisselt koosseisust välja nügida uuesti, eks ole. Ei ole nii lihtne. Tuleks mõni noor mängija pingilt, siis noh, korra tuleb, siis teeb ise võibolla nõrgemad sooritused, näitan end treeni seast küljestad tagasi. Praegu on nii võrdne kõigil positsioonidel. Levadia United mängu vahe, kui vaadata seda punti, mis seal sooja tegi, Jakovlev, Kirss,
siis kaks välismaalast, Gomez, Keero, Frank Liivak, Aleksandr Sakar, Liuka, Ken Kallast ja Nikita Vassiljev. Selline seltskond teeb sooja sul teiseks pooleks lootusest äkki saab peale. Ehk noh, see sügavus, see enesedistsipliin, samas see vabadus, kuidagi need asjad on nii tasakaalu seal saadud, et nüüd ongi ainus küsimus praegu Levadia puhul on minu mõnes see, et kui nüüd keegi suudab seda kuidagi loksutada lõplikult niimoodi, et mäng läheb käest, et kuidas sellest siis välja tullakse, kas siis nagu lastakse kuidagi, seda on öelnud Kuro Torres ka, et praegu on mul lihtne hoida kõiki õnnelikuna, aga neid mehi, kes ei mängi, sest meeskond võidab, siis on kõik rõõmsed. Aga kui tulevad esimesed tagasi löögid, kuidas ma siis kõik õnnelikuna hoian. Samas see näitab, et ta mõtleb juba selle peale ette, aga et noh, minu mõelest see ongi kuidagi see kombinatsioon nagu tema nõudlikkusest ja samas ka mängijate enda nõudlikkusest enda vastu. Jaa, no paar küsimust siin. Levadia puhul ongi küsimus see, et noh, mingil hetkel on esimene nähvakas tuleb kuskilt, ei tea kust, et kuidas nad sellest siis üle saavad. See on praegu ainukene küsimus, mis Levadia puhul üleval on. Paar küsimust Flora kohta, kas Flora tuleb tagasi? No selles mõttes, et tabelis neljandad. Tabelis neljandad, aga teises kohast kaks punkti. Ehk et noh, et tõsi, muidugi Flora tootab nagu öeldud väga tähtis nädal, nad mängivad nii Paide kui Kaljuga, et me nädala pärast oleme palju targemad juba, aga ma ütleksin, et see eelmine nädal Flora jaoks kuigi nad karikast langesid välja, oli pigem positiivse märgiga. Kindlasti, aga meil on kuus mängu mängitud liigat, et noh, selles mõttes tagasi, et noh, nad pole tegelikult nagu selles kuskil ära olnud. Kuskil ära olnudki, nagu eks seal keegi ei ole kuskil nagu väga ära olnud. Et, noh, see... no, siiski küsitakse, et mis toimub Pärnu Vaprusega, Reläka said selle hetkeseisega. No ja samas viiendast kohast viis punkti, noh. Kuuendast kohast kolm punkti. Ei, no, ega seal, no, nagu... seal no, Vaprus on tegelikult ka ei, no, mis toimub, mänginud jalgpalli. Et mänginud seal... jalgpalli, mis vaata seda viimast mängu, eks ole, nagu ma ütlesin. Uku kõrreleb pallist mööda, Ott Nõmm juba pallijalt läbi, eks ole, need olid kaks väravat juba. Ja me nägime, mis võib juhtuda Flora vastu siis, kui sa isegi oled kolme väravaga maas, eks ole, oleks nad olnud seal. Oleks näiteks Sander, oli vist Sander Kapper kohe alguses ära löönud, eks ole, oma üks-üks võimaluse. Ma ei ole nagu nii palju, kui ma olen Vapruse mänge näinud, ma ei ole üheski mängus nagu näinud, et nad kuidagi nagu jõle kehvad oleksid või midagi. Nad on Vaprus ja noh... Vaprusel on esimeses ringis veel United ja Transiga mängimata, no. Kes on nende siis lähimad edestajad. Võtta sealt isegi neli punkti näiteks ja just kõik on okei täiesti. Nii, kas te arvate midagi Sander Alama debüüdist ka Flora Sergis? Ei oska arvata, et on ausalt. Jah, tubli, ei, no. Nii täpselt edu ja jõudu. Ei oska jälgida. Siirast oska nagu, jälgida. Et, no. See on praegu see võimalus, mis nagu on Floras noortel poistel, et tee. Me oleme praegu näinud vaata neid ka siin, kes siin Rõivas Sepse ühes mängus algkoosseisu pärast pole mänginud, et noh, ju siis treeneri silmis ei õigustanud päris seda, eks ole. Et, see Kreetsi on siin saanud näpuotsaga minuteid ja saanud ka rohkem. Et tegelikult praegu on see võimalus. Et, noh, see korraks tuleme, jõuame Vassiljevi juurde tagasi see, mis läks, eks ole, kõik nagu... jäi kuidagi nagu märkamatuks, eks on selleks mööda, mis ta selle intervjuus ütles, mis tegelikult on Flora jaoks nagu oluline teema, et noh, ma loodan, et see võeti siis nagu jutuks ka, et kui ta ütles, et mingid noored ei näe piisavat põlemist, eks ole. Ja selle peale ju FC Flora fännirühmitus viies sektor tegi eelmise nädala alguses päris põneva Instagrami postituse üleskutse, ütleme siis. Jaa, tsiteerin. Ja sina noormängi FC Flora esindusmeeskonnas, jutt on sinust. Sul on olude kokkulangemisel sülle kukkunud ajalooline võimalus tegusid teha. See on sinu hooaeg. Meeskond on maha kantud ja klubiga poolenisti. Kogenud mängijate tase on kõigile teada, aga mida pakud sina? Make or break moment. Sky is the limit. Ka termi näitas, et üles haibitud levaga annab mängida vabalt ja ka võita neid. Tahad saada tippmängijaks? Jõuda Bundesliigasse, meistrite liigasse, kehvemal juhul äkki Manchester Unitedisse? Viska telefon käest ja hakka liigutama. Sul on meie toetus nii platsi kõrval kui väljaspool. Vajad kedagi piitsaga kõrvale, korraldame. Kõlab natuke nagu selline teleturukampaania. Aga huvitav oli see ei ole veel kõik. Just, ja, aga kes siis seda, ja siis vaadates seda viies sektori Instagrami konto, et selle postituse like, et seal oli väga palju FC Flora esindusmeeskonna mängijaid. Õige mitte. Ja järelikult sõnum jõudis kohale. Ja. Ma ütleks selle nädala põhjal. Ja. Seal oli noori, oli kogenuid. Ja, no, ja. Et see, sealt saab põhjutist välja lugeda. Aga see on nagu, aga hea näide sellest, et kuidas isiklik side noh, paneb asju spordis juhtuma. Mm-hmm. Et sa võid deklareerida mida kõike. Me oleme siin professionaali, me teeme profisport. Jah, kõik. Aga lõpuks on see, mis asjad tegelikult paneb juhtuma, on see isiklik side, isiklik vastutus. Selle pealt hakkavad spordis asjad juhtuma. Ja kas sportlane tunneb seda või ta ei tunne seda. Ja sul ei ole tegelikult
võimalik deklaratiivselt seda tekitada, kui selle sportlase sees seda vastutust mingisuguse kas lähedaste, mingisuguse kogukonna, mingisuguste sõprade, kõige rohkem muidugi ise enda suhtes, kui seda vastutust tunnet ei ole, siis ei ole ka seda maksimaalset pingutust, mille toel on võimalik saavutada tulemust. No see vastutustunne, ma just ütlen, see peab ise endas ka nagu olema, et me räägime seal sellist 17-18 aastastest, et noh, siin ei pea nagu keegi käima kätt hoidmas ja rääkimas teile. Ja üks klubi veel, kellega nende suurklubide varjus on natukene rääkida, Nõmme United ikkagi, kes siis Levadiga mängis 0-2, noh, nagu sa, Kristjan, ise ütlesid, et ei tulnud Kilvil ära, tulid Kilvi ka ära. Ei, no võideldes, noh, aga yeah. Noh, see jõu vahekorrad olid nagu nii jõhvalt ühele poole kalda. Ega see mäng seal võibolla kõige olulisem ka ei ole, kui me mõtleme viimase nädala peale tagasi, et Sokenet sai siis lugeda Jani Sarajärvi avaliku kirja, mille ta see esmalt läkitas mulle ja siis... Kiri oli Sokernetile ikkagi suunatud, seal oli open letter to Sokernet. Ja siis käik, no, suhtlesin ka temaga natukene. Ja no, seal ta rõhutab, kuidas ta oli oma koosseisu valikutes vaba ja kõik käis sportlikult ja ega ju nii selles mõttes oligi, et selles ju ei olnud ju vaja ka nagu väga kaheldav, et ma isegi ei saanud aru, et need jutud võibolla, kus nüüd päris sellise nurgalt oli, et tal nagu öelda, et keda ta peab mängitama. Ei öelda, et keda ta peab mängitama, et ega ka ju Vladimir Vassiljevile ei öeldud, keda peab mängitama, et eks treenerite enda valik on see, keda sa mängitad, aga noh, selge on see, et kui osa ei mängi, võibolla siis põhjustab lihtsalt pahameelt natuke, et nii ja naa, aga... No, mis nagu ikkagi ju tähendab siis, et nagu ei, no, ei tahaks, et mängiks. Ei, no ei öelda ette, jah, aga kui sulle ka vihjeid tehakse, siis noh, ka see on natuke. Vihjeid, ega ei, mis sul ei ole vaja mingit vihjeid ei ole vaja teha. No kuidas siis teada saab, et keegi, mis paha meel siis on? Tunnetus on spordis väga tähtis. Tunnetus on küsimus. Tunnetus, jah, tunnetus. Et noh, selles mõttes mõtlen, et Jani Sarajärvilt suuremeelne lähenemine. Ma ütlesin ka talle seda, et sa oled nagu tõesti suur inimene, et võtad selle kõik rahulikult enda peale. Ja noh, see, et nad klubiga niimoodi heades suhetes lahku läksid, see näitab seda, et nad said ka nagu, ütleme siis, klubi selles mõttes oli viisakas, et tegi asjad soliidselt, lõpetas korralikult, mille siis nagu müts maha, mis asi või mis teema on jätkuvalt nagu laualt nõnda läbi käimata, noh, on siis põhjus miks. Ja sest seda me teada ei saanud. Et seda miks. Me saame ainult teada, et kindlasti mitte sellepärast, aga et miks ja, siis. Ja, et seda miks, seda ei ole siin väga olnud ja seda ei ole tahtnud öelda ka, noh, näiteks siin Mart Poom ja mingi muud inimesed ka. Kusjuures rõhutaks nagu siin see, et ega siis meil kolmeke siis seda miksi nagu vaja ei ole nii väga, et noh, seda ju tahavad nagu inimesed teadeks klubile kaasa elavad. Et kokkuvõttes... Meie vaesemaks ei jää nagu millestki. Ütleme siis niimoodi kuulajatele vaatajatele, et miks seda teavad nad ise, aga kes siis, noh, siin ei ole... vaja ikkagi mingit nagu pead kuskil peita, et Jani Sarajärvi lahkumise taga on Ivar Vendelin. See on nii, üks kõik, mida te ise tahate, või et kas te ei taha seda kuvandit või nii, aga selle otsuse taga on Ivar Vendelin. Miks seda teab ta ise, aga noh, siis selle tema otsuse järel oli siis ka see, noh, nendel nõukogu koosolek, kus siis, noh, sai see otsus siis võibolla laiema kõlapinna, aga see otsus alguses tuli ikkagi üllatusena ja ei ole mõtet nagu pead kuskile no, maa seda... peita. Kui ma vaatan Mart Poomil otsa, ma näen, ta ei taha muga rääkida sellest ja no, see on näha, et no, see otsus ei tulnud nagu tema seest, et no, ta nii palju siis mulle möönis ja et otsus tuli seal no, juhatuselt. Ta üllatusena tuli, noh, eks ole seda, kui ma mängijad öelnud ja noh, seda nagu ei ole varjatud, ja. aga siin on, ongi jälle need asjade kommunikeerimine ja see, et kuidas tuli sealt, eks ole, noh, ma tean, Levadias on ka selge, kes otsuseid teeb, eks ole, see on nii ja olgu siis nii, aga et mina ei leia, et see kuidagi nüüd nagu nii hullult ka mingisugust, nagu oleks mingi, ma ei tea, mainekahju või midagi sellist, et noh, nagu lihtsalt
mainekahju on see, kui hakata mingit asjad ümber nagu keerutama või teha nägusid või varjata, siis võib tekkida mingisugune mainekahju ja kuulujutud ja asjad, eks ole, et see, no sama, mis me eelmises saates rääkisime tegelikult juba, eks ole, et noh, olge avatumad, rääkige oma asjad ära rahulikult, inimesed saavad aru ju klubides ikka, noh, igasugused asju juhtub, see ei ole nüüd, mitte midagi hullu ju nagu ei juhtunud ka tegelikult. Ei ole nüüd singud see, et Nõmme United peaks kõiki ajakirjanike intervju soovidele vastu tulema ja kõik nende liikmed peaksid telefoni vastu võtma, seda asja ei ole, seda see ei tähenda. No keegi võiks, korra. No, aga lihtsalt klubi peab oma sõnumites olema selge, millal ja kuidas neid sõnumeid edastada, see on juba klubi enda valik. Aga jalgpalli sees üldiselt ongi kehtib selline vägagi kindel kirjutamata reegel, et kui sa segast juttu ajad, siis selle peale ka segadus tekib. Ehk et sõnumites selge ja arusaadav olek ning üks osa, mis Nõmme United sõnumeid puudutab, on ka see, et ikkagi mis täpselt on klubi esindusmeeskonna juhtimist puudutav struktuur. Selles osas avalikusel ei ole selgust ning see tekitab noh, kõhklusi, kahtlusi, spekulatsioone, nagu ikka. Ebatervet elevust. Just. Kohati. Et kui see asi nagu kõigile selgeks saaks, siis oleks nagu, ma arvan, ka jalgpalli sees sellist põnevust ja ärevust oluliselt rohkem. Ehk et kui tuleb välja, et asjad on lihtsalt ja selged, siis ei ole ka kellegi erilist huvi selle üle spekuleerida või seal üldse midagi arvatava. Ja vaata, konks on ka selles, et nüüd kui ollakse premium liiga klubi, siis tuleb sellega arvestada, et see huvi on palju laiem, palju suurem. Võrreldes esiliigaga. Selles pole lõpuks ju pole ju pattu, et kui otsuseid teebki neljaliikmeline seltskond, kus on vanavendelin, vanamerilai, Savitski ja vanapoom on ja et noh, see on okei, aga näiteks noh, klubi ametliks kanalites see välja ei tule, et selline seltskond mingid asja teeb ja noh, ma tean, et üks välja on, sai korraks ka Ivar Vendelini kätte isegi ja Vendel ütles, ei, mis mina? Mina, poom ütleb. Rääkige poomiga. See, mis sa praegu poomi kohta enne mainisid siin, eks ole, et siis ongi, et tema saab nagu selle kaela, sest ma olen nagu aru saanud, et avalikuses väga paljude silmis noh, klubi juhi poom. Et nagu poom lasi peatreeneri lahti. No, see, eks ole, ei ole nagu mõte, et sellel asja lasta tekkida, eks ole. Et see, on see siis juhatus, on see Vendelin, on see keegi kolmas, neljas vahet ei ole, eks ole. Aga et kui see on läbipaistev, siis on lihtne, inimesed saavad aru sellest. Ja, see klubil on ju tegelikult, seal klubis on ju minu mõelest on kõik nagu väga hästi. Et noh, neil ei ole tegelikult, neil ei ole põhjust oma maine pärast nagu muretseda. Et minu mõelest see maine ei ole ka praegu nagu kuskile no, kadunud ega rikutud. Nelja vorverjal treeneri lahti lased, siis see ikka natukene väikese nagu see, pleki jätab sulle. No, see tekitab. Eriti kui sa pärast seda siukest pimesiku mängid no, ja pärast seda. See tekitab ütleme küsimusi. No, jah, aga noh, see nüüd klubi mainet suures plaanis. Sa tegid nagu meie hinnangul vähemalt nagu valesti või jätsid tegemata midagi, aga et nagu mured seda sellepärast nii hirmsasti, et nüüd hakata rapsima, no ei ole vaja. No jah, selles mõttes ongi see olukord on praegu läinud kentsaks, et praegu nendel on siis erinevad kombitsad erinevates kohtades, kus üritatakse kõvasti nüüd mainet nagu kujundada ja parandada. Küll üks räägib ühega, siis räägib kolmas teisega, et kuulge aga öelge ikka niimoodi, et treener ikka otsustas vaba ja et me ikka ei ütle midagi ette. No te ei peagi midagi ette ütlema, see on normaalne, ei öeldagi ette. Aga see tõmblemine ka, mis te nagu praegu teete, noh, igas, no me teame, meil siin vahepeal istub siin laua taga, istub üks agent, kes tuleb oma juttudega, et teie asju klätida, siis on neil suhtlete mingid kolmandate inimestega, et noh, see on sõike, noh, see läheb noh, natuke narriks, noh, ajaga oma asja just, tehke seda ja. Nagu, mis teile hästi välja tuleb, tehke no, seda, eks ole ja kõik, tehke seda sirge näoga, noh tehke sirge näoga, et praegu on see, et noh, takka järgi kunagi nagu ei klaari neid asju, noh, nagu paremaks eks ole, et õppige siit praegu, eks ole see lihtsalt, okei, oleks saanud paremini praegu on nagu näha, eks ole mis tekitas probleeme proovige teine kord paremini, kui on mingi järjekordne sarnane olukord eks ole, ja kõik on okei, noh. Ja, siin, et oh, ongi, et kui ei ole vaja muretseda liiga palju nagu sellepärast. Ja, et selles mõttes muidugi, et kui te nelja vooruverel lasete treeneri lahti, siis kogu see töö, mis te seal enne tegite, et noh, siis järelikult tegite seda kehvasti. No nagu Ott ütles eelmine kord, eks ole ka, et see ei lähe absoluutselt kokku sellega, mida räägiti siis, kui treener toodi, eks ole, et see, noh, see ei klappi kokku. Eks siis need asjad praegu, noh, ise tead, noh,
Ivar Vendel, sa ise tead, mis põhjustel sa selle otsuse tegid, on ju, ja noh, olgu need sinu otsused, et millised tahes on ju, aga noh, siis järelikult enne tegid oma otsused halvasti, et kui teile nüüd nelja voorverel sai selgeks, et need asjad ei sobi, et noh, nii ta on ja lihtsalt, noh, ega see ongi, ega keegi ei ütlegi, et see otsuse põhjust siis lõpuks peab olema Tristan Vendelin ja noh, ma saangi ka Janist aru, kes ei tahagi noori panna tule alla, kes ei taha oma võistkonda tule alla panna, see on normaalne, noh, keegi ei taha, ma saan aru, et ka Ivar Vendelin ei taha oma poega tule alla panna ja ei olegi vaja ja keegi ei taha ja no, miks peakski on, et kuit on praegu kaks mängu põhis mänginud, hästi mänginud korralikult, noh, et jumal sellega on, aga et noh, ongi, et see kuulujut ei pea see olema, aga noh, samast ei pea ju siis ka varjama, kes nagu päriselt klubis neid asju tüürib, et... Ja miks, eks ole, ikkagi nii läks nagu. Peatreeneri minema saatmine on nagu sellises eriti igas olukorras, aga noh, see on ka päris suur teema jalgpalliklubi jaoks, et sellest on nagu ausalt rääkida. Jah, aga noh, siis ongi, et siis ka siin natukene, et tuuakse nagu neid mingid, noh, mujalt tuuakse neid teise kaarte sisse, et ta võttis seal selle töö vastu ja noh, come on. Ei, no seal on nagu jälle lihtne, eks ole, jällegi eelmises saates juba mainisime, eks ole, et kas oli kokku lepitud, ei olnud kokku lepitud, noh. Ja õesõnaga, noh. Teie asi lõpuks oma vahel klaarida. Palju vahtu, jah, aga... Rohkem kui vaja. Võite jah selle, et kuidas see klubi toimib, te võite selle, noh, te ei pea ju seda ju varjama, et see ei ole ju paha asi, et lihtsalt ongi praegu ka, noh, Pooms on mingites hetkides tanki lihtsalt, aga noh, okei. Te olete nüüd pahased ja olge edasi. Läheme jalgpalliga. Järgi olge äkki on minu sõnum. Ei, noh, vahet pole. Võibolla olla küll natukene. Vahet pole. Noh, tegime praegu liiga, olime liiga ausad. Noh, mis siis juhtus? Ei tea. Kohutu. Kalev Kalju mängisid karikat. Kalju hoidis oma... Ma käisin niisama vaatamas. Hoidis oma elu unistuse üleval. Lõtsid küll mõne ainult. Tollel mängul tajusin ma, et kuivõrd hea otsus oli see, et... tõsteti tänavusel hooajal nüüd need Premium Liiga mängud nädalavahetustel õhtuselt ajalt kella 12 või 12.30. Tegelikult ka ja tegelikult minu mõelest võiks ka nüüd aprillis mängida, noh, seda õhtus kella 7 isegi vältida, vaatades, mis meil praegu aprillis toimub, mängida varem. Ning teine asi, noh, eile näiteks see sama Kalju Paide oleks võinud ju hommikul 12 alata, väga vabalt. Ma arvan, et oleks olnud toredam kui kell 5. Okei. Okay. Ja teine asi... et need nädalasisesed mängud, jah, kohati siin aprillis võivad ka veel suht nagu vaevaliselt olla. Seal oli tõsiselt oli suhteliselt halb ilm, õnneks olin korralikult riides, aga mäng ise oli ka hea, mäng mulle meeldis tegelikult ja mulle meeldis ühelt poolt, jah, Kalju puhul me nägime Promis Davidi võimsust taaskord ja noh, seda ta näitas siin terve nädala jooksul, näitas ju ka eilises mängus Paidega. Aga teisalt Kalevi puhul, vaat see, mida Daniel Meijel ütles nädala aega tagasi, selles intervjuus, et nad mängivad tegelikult paremini kui mullu, tõsi, punkte niivõrd lihtsalt ei tule, aga see jalgpall, mida nad väljakul näitavad, on iseenesest parem jalgpall. Minu mõelest see Kalju Kalev mäng oli taaskord näide sellest, et ma nagu tolles mängus seda vaadates ja mõeldes Meijeli sõnade peale, ma jäin nagu nende sõnadega vägagi nõusse. Nii et oli selline huvitav mäng, Kalju pidas lõpuks vastu ja noh, eks Kaljul oli näha ka seda, et Kaljul oli seda karikasarja veerandfinaali võitu rohkem vaja kui Kalevil. Natukel oli seda ka näha minu mõelest selles mängus, kuigi lõpus Kalev ajas suhteliselt ärevaks on ju asja. Ja noh, Kalju nüüd Paidega poolfinaalis vastamised, sellest 8. mai mängus tuleb ikkagi tõeline maiuspala. Poolfinaalis vastamisi ja seda poolfinaali nii-öelda soojendusetendust nägime siis eile, kus siis Kalju sai Paide üle 2-1 võidu, kuigi eid kaotusseisu. Jaa. Noh, Promis Davidi võimsus oli taaskord see, mille toel nad ennast kiiresti viigini vinnasid. Ja aga teine poolaeg oli Paide jaoks ikkagi väga alarmeeriv. Esiteks kohe teise poole algus Kalju läks juhtima ja siis kaotusseisust Paide ei suhtnud tegelikult, no, lõpus okei see Murringeni peale löök, mis läks üle, selle võime kirjutada selleks enam vähem värava võimaluseks. Ei, no see oli okei võimaluseks. Jah, aga Kaljul oli sellest vähemalt kaks võimalust, mis oli paremad, lüüa 3-1, oli see Aleks Matjas Tamme olukord, kus ta oli läpselt Jarjule, isegi 3 šantsi, siis oli veel see... Käisid kontrates mõned. No, iga kontra oli ohtlik tegelikult minu mõelest. Maarin vedas seal palli korduvalt väga hästi. Oleks mõttes Tamme kaks peal lööki, tegelikult oli ikka enne kõike. Et selles mõttes Paidelt teisel poole ajal ikkagi
noh, nagu Robi Saar pärast mängu ütles ka mulle intervjuus, et noh, et ümmarguseks jäid ja Paide ei suuda tungida läbi liinidest. Nad proovivad mängida ümbert või üle, aga seal üle mängides seekord ruumi ei olnud ja ümbert nad ei saanud. Et kui Aleksandr Nikolajev Kalju vasakult äärel pani neid teravaid palle kasti, mis tekitasid Paide kaitsetele probleeme, sealt tuli kaks väravat. Promis oli valvamata ja teine kord Jarju, Jaju ja Baranov tegid käki kahe peale kokku. Enne kõike Jaju, kes samas muidu tegi mitu head tõrret. Siis noh, Paidelt selliseid palle kasti ei tulnud või vähemalt Kalju kaitsed said nendega igatahes hakkama. Ka see lüke, et Robi Saarma pandi mängu lõpus vasakult äärelt sisse poole vindiga tsenerdusi kasti toimetama, mida ta tõesti noh, andis lakkamatult. Pall mängid talle, jälle tuli tsenerdus. Aga Kalju kaitsed said ka nendega hakkama. Silver Alex Kelder, kes nende nimel ja Jussif sinna ette viidi, ei võitnud neid palle piisavalt hea protsendiga. Ja kui võitsid, siis ei olnud jätk seda, kes sealt seda uue palle. Ja et Paide teise poole mäng oli ikkagi väga kehv. Ja Kalju peab nagu vastu nii karikamängus kui ka nüüd viimases liigamängus, et kannatab need lõpud ära, mis neil oli eelmisel aastal just suur probleem. Ja plus see, et mis neil oli viimane liigamäng enne seda nädala tall oli, eks ole see täielik lagunemine Levadia vastu, et noh, see sealt nagu välja tulla 2x2-1 näitab vaimu tugevust, ma arvan. Ja Nikita Andreevi meisterlikust. Mm-hmm. Andreevist me juba eelmine hooaeg rääkisime, vaata, et ta suudab teha nii-öelda rätsepa tööd ja rätsepa lahendusi erinevate mängude jaoks ja tegelikult me oleme nüüd on muidugi lihtne öelda, et kui sul on Promis David ja Alex Matjas Tamme ees, et sul on lihtsam neid lahendusi ka teha, aga noh, tegelikult ikkagi on vaja see pall ka kuidagi neile toimetada ja sul on vaja selle jaoks leida võimalusi, lahendusi, käike, kuidas see pall viia üldse ründealasse, et jah, kui seal sa jõuad selle palliga Davidi ja Tammeni, noh muidugi nad panevad asju juhtuma, aga ka see eelnev ülesehitus, et ei ole Kaljul kogu aeg ühesugune, vaid Andree varieerib. Lihtne näide on see, et nad vahepeal hakkasid päris edukalt mängima taga kolme keskkaitsega Paide mängust või tuust, aga see neljas liini peale, et keskväljal oleks rohkem jõudu, et keskvälja Paide kinni vanna, mis said hakkama. See oli eelmisel aastal jõuks olete vahetus kolmest neljast tuve. Regina tegi eilses mängus ikkagi, no näha oli see kogenud mängi ja maneer, et jälle väikene õiges kohas olek, paar kindlat puudet järle õiges kohas olek, vahepeal vaatasin seal, tuli ajas Andreevi kaksana juttu, pani küsis, kas teeme nii või teeme naa, ja noh, selline ülirahulikult mängib nagu mees, kes on seda kõike näinud, teinud, olnud ja teeb lihtsalt niimoodi enese kindlalt ja mõnuga oma tööd. Ja mul on see paistab praegu olevat Kalju jaoks väärtus ja mul on, et Reginald vist sinna Kaljusada nagu sobib ka, et ta tunneb ennast seal mugavalt, vaata väljakul. Transist ei tundu ennast minu mõttes mugavalt niivõrd. Kuigi ta oli ka Transis hea. Okei, aga minu mõttes ta ei tundu ennast niivõrd mugavalt, aga praegu Kaljus, no eile see oli lust vaadata, kui seda mängis tegelikult. Transis ka natukene, kõik oli ligadi logadi natukene, et võibolla oligi raske ka kuidagi sobituda seal ja kõik, aga noh, teine on Pavel Maarin muidugi. Seda, kuidas Kaljus asjad on ligadi logadi, Reginald lihtsalt teab, see jäi. see võib ka olla, ja. Ei no praegu vist väga ligadi logadi ei ole. Ei ole, jah, toimivad asjad. Just, et jah. Maarin jättis ka nagu väga hea mulje, just vaata kui oluline mängija, eks ole kogenud mängija, kes noh, oli minemas kogu aeg, otsis nagu välja võimalust, jäinud Kaljus, eks ole, et neil on seda nii väga vaja praegu selles suhteliselt noores meeskonnas. Ojama, aga lea piif ka nendel. Kusjuures mulle õudselt meeldis nagu see, et noh, ikka vaata, et kohe läheb löömaks. Mulle meeldis see, et kõigepealt jõudis kohtunik väga kiiresti vahele, mis on nagu oluline asi, et lahuta mehed ära. Siis jõudis kohale teine Ojama, kes Maarini muidugi sealt minema eskortis. Ja siis mulle meeldis väga see, et võtti mehed jutule, räägiti ära ja siis noh, sa näed nagu, et siiralt ka mõlemal on pulss alla läinud, lepitakse ära, teeme edasi. Kõik. Ja oligi kogu teema, ei olnudki mingit rohkem, mingit tagasi tegemist, mingit sellist Brasiilia kombel kahe jalaga sisse hüppamist, et mulle tehti liiga, ma lähen teen vastu, eks ole kõik see, et noh, jälle nagu igate pidi kõigi osapoolte poolt hästi ilusas eesti keeles öeldud, hästi manageeritud olukord. Ja no kui me siin Paidit mainisime, Kaljut mainisime, siis Kalju nädala esimese poole konkurent Kalev käis siis ka Narvas ja tuli sealt 2-2 viigiga ära, et see oli siis see mäng, kus löödi penalteid video vaatamise järel ja karistuslöökidest pandi ka pall ristnurka, noh, mitte päris, aga Sakari Beglasvili sai seal Transi eest ka oma esimese kätte. Ristnurka pani Iiri seal lähilöögiga. Jah, Iiri pani seal täiest sügamest kõrvade maha. No,
ikkagi vaatasin natukene seda, tunnistan ausalt, vaatasin eeskätt selle mängu tipphetki, sest ei olnud võimalik täispikkuses vaadata, aga noh, ikkagi mingites olukordades Forsman seal joone peal nagu, ütleme, joone peal on ta hea tõrjetel, aga mingit kõigest välja tulekud, kõik siuksed asjad, siis ta on ikka täitsa villapalla seal omadega. Nagu. Ma ei välista, et kui tal mingi kõrva asi ole, oli, et tal see tasakaalu mingi organ on. Ai, siis tal on see pikemat aega juba. Et noh, kuidagi seal nagu tal lappas natukene. Et no, ma ei tea. See Kalev on hirmus rabe praegu ikkagi ja noh, jah, võibolla on... Väga palju puudujaid ka. No palju puudujaid ka, jah. Et see on ka muidugi õige, aga noh, kui ma siin vaatan, kas see seda karikamängu, siis noh, kes saaks palli laskma üle otsa joone, eks ole, muide, jälle Nikolajevits enderdusest esimese poole ja viimasel minutil ja siis tuli kuskilt promissi pikk jalg ja sutsti ära jälle, noh, Klavan, eks ole. Et noh, seal nagu kõigil kuidagi, et Klavanil oli ju siin alles vapruse vastu, see kus ta 20 sekundiga tahtis kohe ehitada, eks ole, vastastele, et kuidagi ikkagi neid selliseid, neil on vaja mingisugust ka ilmselt mingit õnnestunud perioodi. Noh, 2-2 Narvast, okei, see on nagu hea tulemuspunkt kätte saada, eks ole, kuigi samas ei kaks olnud, korda. Kalevi jaoks ei ole hea kaks tulemus. Korda juhiti. No praeguses olukorras ma arvan, iga punkt on nende jaoks. Ma arvan, et Kalevi jaoks see 2-2 Narvas oli halb tulemus. Aga kokkuvõttes neil on vaja rohkem. Nad ühekaupaselt võtavad 6 mängu, 1 võit, et noh, kui sa tahad nagu mingit stabiilsust saada, siis seda praegu minu mõttes selles võistkonnas napib. Selles mõttes halb tulemus, et Kalev kindlasti jäänud selle tulemusega rahule. Ei, no kindlasti ei jäänud, aga ma noh, mõtlen nagu mängu ja praegust olukorda, et sa võid rahul mitte olla, eks ole. Minu selle mängu hoopis teine lugu, vaatasin ka seda esimest poolaega väga midagi ei toimunud, käisin vahel rattaga ühes rattapoes tarvikut ostmas ja nemad kaks meest vaatasid seal ka toda mängu. Vaheaeg oli küll kiitsin neid valiku eest ja ütlesid, et jah, aga et esimesel poolel väga midagi toimunud, nii et vähemalt hea on siis see, et teisel poolel nägi väravaid. Ja noh, kokkuvõttes ütleme, et mõlemal vajalikult tarviku said. Jah, sain. Ma... Nii. Nüüd sa tead siis vähemalt seda, et sa pead edaspidi ka vaheaegadel käima seal, et muidu meestel on vaatamisega vägis. On meil mõni mäng veel käsitlemata, vist ei ole. Üks meil on. Üks mäng on, jah. Tammeka kurem. Just, et on käsitlemata nähtus nimega Kleeb Koltsov. Ehk siis Pevtsoffis sai, Koltsov tuli vahetusest mängu, lõi 2 väravat. Ja kustust Koltsov sai? 3-3-3, selles mõttes. No selles mõttes Koltsov. Jah, sõike sõnamäng. Jah. Nii peen, et ma ei saanud arugi. Ei, aga nüüd on selles mõttes, nagu vaata, me räägime siin kogu aeg, kes siin, kus kadus ja kus tagasi tuldi ja kõik. Noh, 5. koht Tammeka 8 punkti, 6. koht Kuressaare 6 punkti. Oo, alguses alles siin rääkisime, eks ole, et kas vattuks Tammeka paneb hullu ja kus Kuressaare on täitsa augus omadega ja kõik, noh. No, nüüd on üks võit veel ja möödas. No oligi, Kuressaare kõigevalt võitis seda Kalevit, siis oli Paidega liigas südikas mäng, noh, kus tulemus lõpuks nad jahtisid, läks ära enne nädala keskel. Karikas Paide vastu mängisid suure osa mängust vähemuses 80 minutit, noh, lisaminutit kokku põhimõtteliselt 90 minutit mängisid vähemuses, on väga südil tantsid ja nüüd läksid Tartusse ja said... Praegu vaatan järgmisi mänge, eks ole, Tammekal on Paidega ja Kuressaarel on kodus Transiga, et noh, möödas võibolla. Täitsa reaalne senaarium. Ma nüüd Tammeka osas ma nüüd mingi, kuidas öelda, masenduseks kaks järjestikust 1-2 kaotust. Tülgastav muidugi, aga no ega siin mingiks masenduseks selline põhjust ei ole, et nad ikkagi tegelikult neil on 6 mängust on ju 2 võitu, 2 viiki, 2 kaotust. Need 2 kaotust on nüüd äsja tulnud mõlemad ühe väravalised, mõlemal puhul nad on ikkagi mängus sees olnud. Ei ole, Tammeka pole mitte üheski mängus olnud mängust väljas ja see on hoopis teissugune olukord võrreldes sellega, mida me HEL oleme ausalt neile prognoosisime. Ja, et selles mõttes muidugi Tartu seis pole hull ja no, Kuressaare puhul on lihtsalt see, et kui Pevtsoff tuli seal Aleksandr Illini ja asemele vaetuses, siis nii palju kui siin praegu kuulda on olnud, siis Illinil päris pahasti läks jala labas, mingi väike murd, jalg kipsis, et vähe pikem mängu tuli poolt. Oma jala peal ära täiesti. No tuli jah, aga nüüd sealt täna on jalg kipsis, nii et selles mõttes seal on lihtsalt see õreduse värk, et seal on niigi mehi on Laatsaretis, et tõsi, Tammekal muidugi mängimata on nüüd veel Paidele vaad ja Kalju esimesest ringist, et noh, keeruline. Aga noh, nad saavad nendele kolmele mängule minna, ma arvan, sellise
mõnusa enesekindlusega selle pealt, et noh, et neil on ikkagi korralikud punktid juba tabelis, nad saavad minna kõigi kolme vastu katsetama, oleme ausad, ei Paide, Levadia ega Kalju vastu Tammeka ei lähe, läheb väljakul olukorras, et noh, kaotada pole suurt midagi, iga punkt, mis tuleb, vaatad iga väikse mõnnestumine, mis õnnestub väljakul korral, see on nagu noh, aktivasse. Ja see on nende tippude jaoks on see neetult ebameeldiv olukord, millega Tammeka vastu minna. Eriti kui Tammekal ikkagi on jätkuvalt passeer, kes lööb väravaid ja suudab tekitada neid väravaid ja Tammekal... Kuressaare vastu raiskas meeletult. Ta raiskab küll palju. Aga noh, muidugi, ta on löönud on ja aga Kuressaare vastu raiskas meeletult. Juba see penalti jooks oli nii veider, et... Aga noh... No see oli ka plönn olema. Jah, oli küll. Aga noh, samas tegelikult Ott on ja, et kui me mõtleme, et Tammekal on tänasel päeval 8 punkti, esimese ringi nad võivad tegelikult juba korda läinuks lugeda. Jah, muidugi. Sest nagu ütleme, et kui esimest ringist saavad 8 punkti, teisest ringist saaksid 8 punkti 16, ooja lõpuks on 32 koos, 38 jääd püsime ka, seal pole küsimustki. Aga mis on huvitav fakt? Ma ei tea, kas olete tähele pannud. Tartu Tammekal, 6 vooru järel, liiga paremuselt teine kaitse. 5 väravat lastnud omale. Levadi ühe ja siis on Kalju ja Paide on juba 7 peal, Flora 8 peal. No tõsi, no. Aga no, Tammekal on mängimata no, tõesti küll, Paide, Levadia ja, no, ja Kalju. Kuue vooru on ikkagi fakt, ja. Et pole paha. No. Ja teine asi, mis mina vaatan, vaatame sellist veel no, sellist üldvaadet liigale. Mäletad, mida me rääkisime enne koondise pausi? Pagan, et sel aastal vist läheb väga ühepoolseks kätte ära ja suured skoorid ja niimoodi oli seal 3-6-0 ja esimese kolme vooruga oli meil 6 mängu, kus üks osapool võitis vähemalt 3 väravalise marginaaliga, on ju. Mm-hmm. 15. mängust 6 olid säärased. Nüüd pärast koondise pausi, kus on ka mängitud 3 vooru, on selle aja jooksul olnud säärased mänge 2. Üks oli Kuressaare Kalev, mis lõppes 3-0, aga olema ausalt jäält ühelki poolt, aga ühepoolne mäng. Tegelikult see oli... Ja lõppes üllatusega, sest Kalev oli ju seal Pronksi klubina soosik tegelikult. No jah, ja see oli võrdne mäng tegelikult, aga Kuressaare lõi enda asjad ära. Ja teine oli siis Kalju Levadi 1-5, mis... Ja skooriliselt ja tegelikult ka mänguliselt lõpuks oli pigem ühepoolne, aga ei olnud kindlasti mitte intriigi vaba, sellepärast, et Kalju läks seda mängu ju juhtima ikkagi. Yeah. Nii et paistab, et nüüd on ikkagi kõik satsid ennast piisavalt käima saanud ja me ei ole vähemalt praegu nüüd eelmise 2 nädala jooksul mingid sääraseid suuri ärakukkumisi näinud ka, et noh, skoorid 2-1-3-1, 2-0-2-2, 1-2-3-1, 4-3-3-1, 1-5-2-1, 2-0-0-0, 2-0-1-2. Noh, ei, normaalselt jalgpalli skoorid. Selle lõikame välja. Miks? Ilus oli. Selle pärast. Kõlas hästi. Ei, aga nõus. Et, mul lisa on ikkagi tantsupeo peale no, vastanud. Ega me teame. 3-4. Lasso, we are! 3-4 on see põhiline asja. Just. Aga et noh, ükskõik, mis mängu sa siin mänguks nagu valmistusid nädala vahetusel, et ükski on siuke, et no siit tuleb nii. Okei, võibolla selle Levadia United, eks ole. Aga no, ka seal oli 2-0. Hooaja algus oli see 6-0. Just. Seda tüüpi mäng. Ja. Nüüd oli 2-0. Ja. No mis veel nädalast välja tuua, no, kui me siin Karikaga oleme seoses maininud palju asju, siis Karika poolfinaalide loos selles mõttes halb, et meil võib tulla finaal, kus eurokohta mängus enam ei ole. See on juhul siis, kui Levadia alistab Viimsi ja Paide jõuab finaali. Selle jaoks, et oleks tulnud finaal, kus eurokoht kindlasti mängus on, oleks olnud vaja seda, et Kalju oleks kokku lõisitud Viimsiga. Ja. Seda ei juhtunud. Šansid oli 33%. Ja. Aga see, et me saame poolfinaalis nii magused veli, kui seda Paide Kalju on, see on kift. Ja noh, Levadia Viimsi seal, Levadia on soosik ja noh, see mängu ümber natuke triangulit ka olnud selle aja suhtes, et läheb ta natukene tähelepanu jääb seal väiksemaks, aga... No just selle aja peale, kui samal õhtul meistrite liiga algab, võib vabalt olla, et see mäng on tehtud. Jah, ei, no ilmselt ongi. Ei, noh, mine tea. Aga lihtsalt see... kahju vaatad, poolfinaal, ütleme, et nii meile, nii jalgpalliidu oleks meeldinud, et poolfinaalid oleksid olnud eri päevadel, et mõlemad poolfinaalid saavad oma tähelepanu, nüüd nad ei saa, see Levadia ja Viimsi jääb noh, teise järguliseks, nii ta on. No, miks ta siis tõsteti? No, sest Viimsi tahab mängida igal juhul kolmapäeval, sellepärast, et seal on mingit, ma ei tea, keegi on kuskil õppekogunemisel ja mingisugud muud asjad. Mängijate kätte saamisega vist oli mingi teema. Jah, et iga innaga tahavad kolmapäeval mängida ja no, siis seal, siis on, nii ta on, siis on nii, teha. Ja.
Võin üks küsimus veel, aga teist sorti, aga lihtsalt, noh, õlpselt vastatav. Kui suur on keskmine teenistus Eesti jalgpalluril Premium liigas ja kas see on võrdne siinsete välismaalastega? Sõltub sellest, mis klubis mängid. Et, kui hea mängi oled. Jah, et, üllataval kumb. Et selles mõttes Premium liigas on ka tänasel päeval väga mitmeid amatööre, kes ei saa sentigi mängimise eest. Neid on, mitte nüüd liiga palju, aga neid on osades klubides rohkem, osades natuke vähem. Stipendiaadid saavad 400-600 eurot. Siis on veel ütleme selliseid mille, mänge millele vist klubi võib juurde maksta ja, et seal on vist sellise variante ka et saad jalgpalliliidu stipendiumit ja klubi paneb midagi juurde just ja siis noh, on klubisid kus ongi mingisugused mängijad saavadki mõni 100 eurot lisaks sellele mis nad siis oma palgatööga saavad siis need kes on seal jalgpalliliidu palgamaksmise mehhanismi peal need saavad seal noh ümardatult siuke noh 1500 noh plus miinus Ja kui sa oled hea jalgpallur, siis sa saad seal 2000 pluss palka, väga hea jalgpallur 3000 pluss palka, liiga üks paremaid mängeid 4000 pluss palka ja seal noh, mõni üksik vist ka 5000 pluss. Mõnel on ka suuremad, jah. Et noh, selline see palga asja on. Ja välismaalased saavad rohkem üldiselt kui eestlased. See on ka premium liigas peaks olema loogiline. See peakski premium liigas niimoodi olema, et sa tood siia ikkagi välismängijaid, kelle tase peaks olema oma meestele selgelt üle, et ja loogiline on ka, et nad saavad sel juhul kõrgemat palka. No, see, et Joao Pedro ja Felipe Felicia no, saavad kõrget palka või Purama Fomba, see on loogiline. No, nad on tõestatud, nad on väga head tasemega jalgpallurid ja sellepärast nende palk peabki olema kõrge. See, et siia vahel on nagu toodud mehi, kes saavad väga palju palka, kelle tase nagu osutub kehvemaks kui Eesti mängijal. Või on toodud välismaalt mehi, kes ei saa üldse palka ja kelle tase on osutanud loodetust veel mitu korda kehvemaks. Aga see eest ka taset ei ole. nimetame seda siis taas meie suure lemmiku Jebori sündroomik. Ühesõna kokkuvõttes, käärid on tegelikult suured. Jebor-sudar oli see tuu. Jebor-sudar. Käärid on kokkuvõttes suured, et on neid, kes ei saa midagi, on neid, kes saavad mõnisada ja on neid, kes saavad mõni tuhat, et nii ta on. Hakkame vaikselt saatel joon talla tõmbama, aga me ei saa seda teha ilma. Kui me ole soovinud õnne Saavi ja Lansale. Ja Lukas Radetskile ja kõigile sellistele no, kodanikele. See oli äge, kuidas Lukas Radetski andis eile, siis võidu järel ikkagi, noh, kuidas Lukas Radetski on sellemalt õudselt laadna vend, et suhtleb Soome meediaga väga, väga niimoodi meeleldi. Ja eile andis ka tiitli võidu järel, andis kohe intervju Soome vist Viaplayle või kes seal seda otsulegne tegi. Ja rääkis kõik, kuidas tore on ja siis uuriti, et noh, mis see muidu, ei noh, et õlut joome siin ikka. ja umbes oli see ka. No, õlut seal joodi ja õlut sai seal Sabi Alonso. Ja Saksamaal toimus õllevõimu vahetus ju. Vaata, kui 11 aastat järjest on Bayern võitnud, Bayerni sponsor on Paulaner, kes oma seda nisuõlut tassitakse nende suurte pokaalidega ja siis kallatakse. Siis no, nüüd siis Leverkuseni Bayeril on õlle toetajaks on Bitburger, nii et kes tahab olla siis ütleme Saksamaa õlleteadlik jalgpallisõber, siis järgmised aasta aega tuleb tarbida Bitburgerit ja Paulaneri mitte niivõrd väga. Ja tarbige teie nagu mitte nii nagu Savi Alonso oli sunnitud seda õhtu jooksul korduvalt tarbima, ehk et kogu see, mis see on, ma ei tea, mitme liitrine, see torn on seal kõik see krae vahel. Ma just nägin, jube hea klipp. Ma nägin väga mitte erinevat videot. Ta sai ju esiteks, noh, teda nagu ikka mängijatel on kompeks, rünnati pressikonverentsil teda, eks ole, ootamatud. Aga mulle meeldis see, kui ta riietus ruumis ja tal tundus, mulle, ma nagu vaatasin, tal oli seljas, kas ta oli juba jõudnud särki vahetada. Või oli see siis veel enne ja siis ta jõudis vahetada pressikale minnes. Igatahes tal oli nagu värske särk seljas, ta seal soovis õnne kellegagi ja siis pööras ümber. Ja täpselt selle hetkel keegi, kes oli ta kõrval seisus, strateegiliselt ootas seda hetke ja ta pööras ümber ja valati järgmine. ja siis ta oli sellise näaga, et no jah, okei. Aga see oli siis jälle oleme. See oli kift, ma vaatasin seda mängu ka ja see, kuidas see kui kolmanda värava puhul juba fännid tahtsid hakata tulema väljakule ja Florian Virts ja Alonso näitab seal minge veel tagasi ja kuni siis lõpuks 89 ja umbes mingi seal 20 või mis iganes löödi see neljas ära ja no siis viies oli see vist. Viies juba jah, et siis ühel hetkel sai kohtunik ära, et vaatas kelle see info tuli, ma lugesin mingi live blogi, see info tuli juba
mitu minutit enne mängu lõppu, et me oleme saanud väljakorrast info, et lisaminuteid täna ei tule. Mulle meeldis see, kuidas läksid, noh, seal on sul kõik, eks ole, fotograafid pingi juures, kuhu muidu ei lasta, eks ole, kõik, noh, platsi äär on juba igasugused karvasid ja sulelisi täis, sest no kõik tahavad ju osa saada. 120 aastat, never kuus, mitte midagi võitnud. Mis oli 2002, oli, eks ole, see, kui nad kõigest ilma jäid. Oli võimalus teha see kolmik karikas liiga ja meistrite liiga, mitte midagi ei saanud. Saksamaal on üli vähe meeskondi tegelikult, kes on meistriks tulnud üldse. 12. 13. 13. Minu mõnest oli nüüd Leverkusen. Bundesliga formaadis. Bundesliga formaadis, jah, aga noh, see on ka ikka päris mitukümmend aastat juba käinud, eks ole. Ja siis vaatad, kuidas sealt valmis on mehed mingite nööridega jooksma, et noh, ikkagi seal pingi juures mingit turvatsooni hoida. Nii kui lõpuvile käis, noh, mida oli ka väga raske seda hetke ära tabada, igatahes näevad, et rahvas hakkab tulema, nemad hakkasid oma nööridega jooksma juba väga selline kindel, noh, Saksa ornu on ka ahelik, läheb seal. No ja siis kolm minutit ilema oma nööriga nad seal rahvamassi keskel olid kuskil. Seal küll mitte mingit tagasi hoidmist midagi ei ole. Ma ei tea, kas Florian Virts ei üldse kunagi väljakult ära ka, et ta oli seal täiesti väljaku keskel kõikide meest ümber, ma loodan, et ta koju ei olnud. Seal oli ju tunde hiljem oli, kui rahvas oli veel väljakul ja seal otsa sellel põhifännitribüünil ja siis ilmusid ju kuskilt mängijad jällegi sinna kuskile rõdule ja siis loomulikult on Hradecki on ju see, kes on... Ta on seda teinud Soome koondises, ta on seda teinud Leverkusenis aastaid, et mögafon on tema käes kindlalt. No ütleme nii, et noh, mõne õlle ta oli juba teinud, see oli arvus. Aga programm sai esitatud perfektselt. Aga ma lihtsalt mõtlesin ka nagu selle sama Hradecki peale, eks ole, et sa oled, ta on ju selles mõttes kõva vend, et ta on ju, ma vaatasin, mulle jäi silma kuskilt, Bundesliigas tal oli vist nüüd 9. aasta. Ta oli ju, kus ta oli, Eintrachtis vist oli enne, eks ole, ja siis nüüd Leverkusenis vist 6. aasta. Et nägin numbrit neist võimalikest mängudest 96%. Ja kogu aeg mängib, jah? Kogu aeg mängib ja on noh, täielik legend ikkagi juba Saksamaal. Ja ta on 34 muide alles, nii et ta on aega selline veel juurde teha kõike. Aga ikkagi see, et sa oled ühes klubis nii kaua, sa elad ka üle kõik igasugused pettumused, neid on ju olnud oma jagu. Ja nüüd tegelikult on ju Leverkusenil võimalus ka see kuulus treble teha. Nad on ju karika finaalis, kus neil on esiliiga klubi vastaseks olla. Ja Euroopa liigas ühe jalaga poolfinaalis. Ühe jalaga poolfinaalis, plus üks päris oluline faktor on see, et üks Liverpooli nimeline klubi, keda ka ennustati seal nagu suhteliselt noh, suurimaks võitja soosikuks, sai esimese mängu Atalanta kas 0-3. Teiselt poolt seda saad siin tulemas ei ole. Nad oleksid vist finaalis kokku läinud. Jah, oleks küll. Oli teine pooleks. Aga just, et praegu see, mida me nägime eile Leverkusenis, et tegelikult oli teine nädalavahetus järjest, kus Euroopa jalgpallis nägi sellist tohutult südamliku ootuse lõppemist ja sellele järgnenud tohutult rõõmu. Nädal aega varem ju Bilbao Atletic tuli Hispaania karikavõitjaks. Ja need kaadrid, kuidas Bilbao oli jõe paraad selle karikaga ja see mass, mis oli seal jõe kallastel igal pool, see oli täiesti sürreaalne ka vaatepilt tegelikult. No otsige üles need kaadrid. Ma ei oska neid korralikult kirjeldada. Sa rääkisid vaata Eesti koondisega seoses sellest enne, et ja üldse tegelikult siin ka juba siin Floraga seoses, eks ole, et kuidas nagu asi kõnetab. Ka siis võibolla võib kõnetada selline asi, kui sa tegelikult kogu aeg jalgpalli ei vaata. Mulle ei mingisugune artikkel silma. Ma mäletan täpselt kus just sellest Atletiku karika võidust. Kus öeldi, et meil ei ole kõik üldse mitte jalgpallifännid, aga nad on kõik Atletiku fännid. Kõik seal Bilbaos hindavad seda, see on okei, okay, see on, ta on eriline klubi. Klubi oma päris tähenduses. Oma reaalses tähenduses, eks ja, ole. Ta on linna kõige tähtsam institutsioon. Noh, ja ütleme siis ikkagi nagu päritolupõhine või yeah. Mitte nagu rahvuspõhine ei saa päris öelda, aga noh, selgelt me kõik teame taustaks, on ainult paskid, yeah. aga see on nagu hea näide just sellest, et mida see tähendab. Ka neile, kes tõesti nagu jalgpallist üldse ei huvitu, aga seal on ka selliseid inimesi, kes ei vaata üldse jalgpalli, aga nad fanaatiliselt elavad kaasa mängupäevadel Atletic Bilbao mängudele. Siis tundub nagu täiesti ebaloogiline, et noh, kui sa nagu nii suur huviline oled, et noh, vaatad muud ka natuke. Ei, nad ei väidatavad, nad ei vaata üldse mitte midagi muud. Need ei huvita see. Nende jaoks on ainult meie Atletic kõik. Jaa, no see oli... Ja see on äge, et see veel elab, nagu vaata meie praeguses maailmas. Nagu jaa, see oli gift ja tegelikult olid giftid ka meistrite liiga mängud ka nädala keskel ja nädala sees veel on ka põnevust üleval, nii et neid kõik soovitame vaadata. Aga üks märksõna meistrite liigas oli see, et kõik meeskonnad veerand finaali avamängus, kõik meeskonnad lõid värava. Ehk et kui me siin vahepeal muretsesime... Ja veel üks asi.
esimese siis avamängudega 18 väravat. Eelmisel hooajal veerandfinaalide peale 8 mängu peale kokku oli kas 20 ja üks hooaeg varem 23. Noh, põhimõtteliselt löödi hooaja norm täis juba esimese. Ja see ei tule selle pealt, et keegi oleks 6-0 võitnud, vaid meil on 3-3 ja tegelikult kas kõigis paalides selle lahti? Ei tulnud ka selle pealt, et keegi oleks silma torkvalt halb olnud kaitses, vaid ja. Enne kõike meeskondade ründe meisterlikus on ikka kule. Silma torkvalt. Diego Simeone on saanud aru, et tegelikult rünnat on ka päris äge. Kas siin oli minu mõelest, kas alagruppi mängude järel, kas mitte ei olnud Atletico umbes mingi väravate arvult teine või midagi sellest, et noh, kui isegi sellised mehed juba natukene oma põhimõtteid muudavad, siis on elu päris ilus koht isegi. Nii, saate lõppu meil üks asi on veel vaja ära öelda, ära rääkida ennustus või... Ei taha rääkida. Ütleme niimoodi, et kui me seda üldtabelit lihtsalt vaatame, siis üldtabelis on toimunud nii mõndagi. Üldtabeli tipp on meil selline, ja, et... Me ei ole karu esimene. Meil on seal karu ka, aga karu ei ole üksinda. Karu kõrval on keegi siinkõnele ja 20 punkti peal. Ja kus see õnnetus juhtus? Nimetame seda teiseks kohaks, kes tuleb meie järel. On see on Ott. Kolmas koht. No, nimetame teiseks. See on kolmas koht. Kui on kaks... Ära hakka peale mingit kuradi ma väikese alaliidu iba ajama jälle. Sa... Mingil GP etapil võidetakse sul medaleid ja kui esimest kohta jääb kolm tegelast jagama, siis see, kes neil järgmine on rõbe medalitsid, kurad. See on see... Üks mees käis ka vaata seal Eurovisioonil sai teise koha. No, kõik, kes ei võitnud said. Ott on siis 17 punktiga kolmas. Kalju võiduga võtsin soolu punkti. Kristjan Jaak-Kangur on 15 punktiga neljas ja suure joonelisel... Viiendal kohal, Markus Jürgensen 13 punkti ja Max, kui sa saad kokku... Mitu punkti eelmest näelas sai üldse? Ühe. Pole isegi oluline, sest Max, kui sa nagu enne, kui sa ei saa 15 punkti, sa saates tagasi ei saa. No, nii on lihtsalt. Palju mulle oli? Sul on 15. No 15 on kis piir. Ja tal 13. Ma en alles. Okay. Et see on see piir. Ja, miinuses see vist ei anna minna. Ja kui muut nädalat vaatame, siis Kalev Levad ja seal me ennustame kõik sama... Mis meil siin on? Flora Paide, teenustate Florale võitu mõlemad, jah? Jah. Mina ennustasin Viiki ja Markus ennustab Paide võitu. Mis meil seal on? United Kalevil seal ei ole midagi. Paide Tammeka, seal kõik on Paide tüüris. Levadi Vaprus, kõik on Levadi tüüris. Kure Trans, kõik kursuvad. Kures, väga üksmeelsed ennustused. Kuni siis jõuame Flora Kaljuni, mis meid ootab ka ees. Nii. Ott paneb Viik. Kõik, ühe viigi peab panema, 7 mängu peale. Kõik ülejäänud panevad Kalju. No, saab näha, kuidas siis läheb. Igades punkti seis sai ette loetud. Ja aga mul on soola punkti šants jälle või? Sul on, jah. Soola punktid, need on ka võimalik nii tõusta kui langeda. On, jah. Ja, no sellised jutud täna siis. Pikk ette ja ise järele 263. saade tõmbab siit joone alla. Saate tõid teine Kaspar Reisser, Kristjan Kangur, Ott Järvela. Aitäh, et olite meiega, olge meiega uuel nädalal jälle, siis juba uued jutud ja vaatame, kuidas siis. Adio!